Okei, tundub, et kõik on valmis ja me saame alustada. Väga tore, et teid on siia nii palju kogunenud, et meil on väga palju konkureerivaid arutelusid täna, aga see on üks väga-väga oluline arutelu. Mul on hea meel näha siin tuttavaid nägusid ja ka võõraid nägusid. Et kõigepealt me teemegi soojenduseks ühe tutvustusringi, et nagu te teate, siis teema on, kuidas rohestada Eesti kõrgharidussüsteemi. Minu nimi on Kaisa Hansen, mina olen selle arutelu moderaator ja selle teema püstitaja ka tegelikult. Ja mina siis töötan Tallinna Tehnika Ülikoolis uusettevõtluse keskuse juhina ja samuti tegelikult ma olen asutanud kaks roheettevõtet ja natuke oman siis kogemust selles valdkonnas ja mis takistused tee peale võivad tekkida ja nii edasi. Ja ülikooli vaatest siis täna arutamegi, et kuidas me saame neid maailma muutjaid ja kliimaeksperte ja roheeksperte ja keda iganes meil tulevikus vaja on, et kuidas me saame neid juurde tekitada. Ja kõigepealt siis, nagu ma ütlesin, soojendusring, et iga panelist ütleb paari lausega, kes ta on, millega ta tegeleb ja kuidas ta on selle teemaga seotud. Ja Grete, alustamegi sinuga. Mina olen Grete Arro ja ma töötan TalTechis ja Tallinna Ülikoolis ja minu fookus on siis sellel, kuidas inimene õpib. Ja sellel, kuidas me õpime, on tegelikult väga suur roll ka selles, et kuidas saada rohelisemaks, nagu sisuliselt rohelisemaks, mitte värvilt. Just, aitäh. Tere, minu nimi on Helen Sulg. Mina olen riigi sihtasutusest Keskkonnainvesteeringute keskus. Ja see sihtasutus rahastab igasugused keskkonnaprojekte ja muu hulgas ka haridusprojekte. Ja mul on teine seos haridusega ka ja isegi Gretet tean ka sellepärast, et ma olen olnud Jõhvi riigigümnaasiumi käivitamise juures ja näinud siis, et kuidas õpetaja arendamine ja koolikeskkonna loomine välja näeb ja Grete on mentordanud mind selles muutunud õpikäsitluses. Tere, mina olen Maarja Kadastik, mina olen mitme mütsiga, aga et täna kõige relevantsemad on KBF-i vanemteadur, kus ma siis olen tegelenud osakaste tuumafüüsika ja muu sellisega, kus ka vesinik ja muud mängu tuleb. Ja siis teine müts on siis, et ma olen haridusministri nõunik teadus- ja kõrghariduse vallas, ehk siis natukene ka ministeriumi mütsiga täna, et seda valdkonda natuke katta. Ja hobikorras ka siis nagu väga rohetehnoloogiaga tegelenud juba viimased 8+ aastat just elektriautonduse ja muu vallas. Tere, mina olen Sander, olen täna Co-Moduli tootejuht, ehitan jalgrattaid, aga miks ma siin olen, on arvatavasti see, et olen omandanud keskkonnaalast kõrgharidus siis nii Eestis kui välismaal ja arvatavasti saame siis sellest ka natuke rääkida. Tere, mina olen Tiit Land, olen Tallinna Tehnika Ülikooli rektor ja minu enda eriala võib olla selline pool roheline, et ma olen keemik või biokeemik või neurokeemik. Mul on doktorikraad on neurokeemias ja neurotoksikoloogias. Ja enne Tallinna Tehnika Ülikooli, kus ma olen aasta aega olnud, olin ma peaaegu 10 aastat Tallinna Ülikooli rektor. Seal me üritasime, Grete teab ka seda, et üritasime ka Tallinna Ülikooli rohelisemaks teha, aga nagu me teame, et Tallinna Ülikool asub keset betooni, eks ole. Et Tehnika Ülikooli ümber olev meelda kampus on oluliselt palju lubavam. Aitäh kõigile panelistidele. Nagu te näete, meil on väga erineva taustaga ja erinevatest valdkondadest inimesed kokku kutsutud, kuna selle teema ja kliimaprobleemi lahendamiseks üldiselt on tegelikult vajagi kõikide erinevate osapoolte koostööd. Ja enne veel unustasin mainimata, et minu suur huvi ala on ringmajandus, et ma olen selle kohta päris palju ise õppinud ja uurinud. Ja jälgin olega erinevad uudiseid ja artikleid ja hiljutine kliimaraport maalis meile päris sellise negatiivse pildi, et mis meil siis maailmas siin saama hakkab ja mis meid ees ootab. Et toon paar fakti sellest raportist ka teile. Et kõige negatiivsemad stsenaariumi kohaselt siis on võimalik, et meid ootab sajandi lõpus ees selline kliima soojenemine, mis on lausa 4,7 kraadi. Ja tegelikult sinna suunas me praegu liigume, kui me ei tee kardinaalseid muutusi. Ja sellise keskmise stsenaariumi kohaselt on see soojenemine umbes 2,7 kraadi. Ja praegune soojenemine on olnud umbes seal 1,1 kraadi ligidal. Ehk siis päris kindel on see, et 1,5 kraadi soojenemist tuleb kindlasti ära. Ja mis see nagu negatiivne pilt siis, mis meile maaliti, oli muidugi ka see, et
et me kõik ise oleme ka näinud ja õnneks meie meedia ka natuke kajastab seda, et millised kuumalained, metsapõlengud ja üleujutused meil siin üle maailma on toimunud. Et see on kindlasti selline suur alarm meile kõigile, et isegi neile, kes varasemalt võib-olla ei võtnud väga tõsiselt seda teemat ja arvasid, et võib-olla paneme selle keskkonna ja kliima teema kuskile kolmandale või neljandale kohale oma prioriteetide listis, et siis on selge, et see on põleb punase leegiga sõna otseses mõttes ja sellega on vaja kiiresti tegeleda. Aga positiivse poole pealt kindlasti paljud teist on ka lugenud ja kursis, et Euroopa Liidul on selline väga ambitsioonikas plaan saavutada aastaks 2050 kliimaneutraalsus. Ja selle nimel nad siis on loonud sellise Euroopa rohelise kokkuleppe, mis praegu tekitab ka väga palju kõlapinda ja seal on siis väga sellised õilsad eesmärgid ja kõik on väga positiivne, et kuidas me saame ressursse kauem ringluses hoida. Kõik need ringmajanduse põhimõtted on seal ilusti sees, aga muidugi küsimus ongi see, et kuidas me seda kõike päriselt praktikas hakkame rakendama ja millal need mõjud siis tegelikult tekivad. Ja Eesti kohta ka natukene statistikat, et Eesti on tegelikult juba aastast 2018 arendab ja paneb paika enda ringmajanduse strateegiat ja arengukava. Ja mina ka ootan ja jälgin hoolega, et millal see tegevuskava ja strateegia siis valmis saab, et kogu aeg nagu lükkub vaikselt edasi. Ja siit on mul ka endal tekinud mõte, et võib-olla miks see strateegia meil ka lükkub on sellepärast, et meil ei ole ühiskonnas ja valitsuses piisavalt vastavad teadmisega eksperte. Ehk siis kuidas kõrgharidussüsteem saab aidata, ongi see, et me tekitame ja me koolitame just neid eksperte, et neid kliimamuutusi ja julgen ka öelda, et kliimakatastroofi siis ennetada. Ja täna me siis arutamegi, et mis seisus meil täna see kõrgharidussüsteem on, mida me juba teeme, millised on need sammud, mida on plaanis ette võtta, kuidas riik ja erinevad tugiorganisatsioonid saavad aidata, mida tudengid saavad teha või siis tulevased tudengid ja kas meil on üldse võimalik praegu õppida selliseid erialasid, mis meil aitaksid selle kliimakatastroofiga võidelda ja seda ennetada. Ja ma alustaksingi tegelikult Tiit sinust, et palun räägi meile, mis olukorras meil praegu see kõrgharidussüsteem on, et kas on, kui rohelised me oleme, mis plaanid on, et selline lühikene nagu arvamus. Jah, seda on tegelikult keeruline, kui me natuke üldistada, et aga kui ma räägin veel tehnikaülikooli ja näitele, ma Tallinna ülikooli, ma tean ka rohkem maaülikooli võibolla paistab või deklareerib ennast kõige rohelisemana, aga küsimus on, kuidas me seda, mida me selle roheluse või rohelise ülikooli all üldse mõtleme. Et kas me mõtleme mingit nagu lihtsad asju nagu prügi sorteerimine, lampide kustutamine, energiatõhusus või hoopis midagi muud, et ma arvan, et kui me nüüd võtta rohelise ülikoolina, et need rohepöördesse panustada, siis see on nagu nii horisontaalne ja läbiv teema, et ma täna julgen öelda, et Eesti ülikoolid ei ole kindlasti natuke võib-olla strateegiline eesmärk, aga süsteemselt ei ole sellega tegeletud ja kui Kaisa rääkis ringmajanduses, siis küsimus, et kas on mõnes Eesti ülikoolis ringmajanduse õppekava, siis tehnika ülikoolis saab see õppekava olema praeguste plaanide järgi ütleme siis alates tänasest päevast kõige varem 2023-2024 vastuvõtust, kui see ülikool tellib või loob ringmajanduse õppekava, siis see näitab ka seda, et kõrgharidussüsteem on oma tänu regulatsioonid ja suhtes bürokraatlik on ka tugevalt reguleeritud ja need võtavad kõik aega. Et ma ütleksin võib-olla kokkuvõtelt, et me oleme nagu fragmenteeritult, me oleme rohelised, me oleme nagu mingitele kindlatele tegevustele, mida me nagu teeme, aga meil ei ole süsteemset ja see puudub võib ülikooli juhtimise mõttes, ei ole sellist süsteemset juhtimist ja ma väga loodan, väga panustan selles, et see muutuks lähitulevikus ja et õppekavasid on küll, keskkonna korralduse, keskkonna tehnoloogi kavad on, aga mis on nende nagu selge fookus ja kuidas need ka suhestuksid rohepöörde suurte eesmärkidega, ma arvan, siin on meil, me oleme siin suhteliselt nagu teekonna alguses.
Aitäh! Kohe küsin siit ühe endise tudengi arvamust ka, et Sander, sina oled õppinud nii TalTechis kui ka välismaal Utrehti ülikoolis. Et räägi meile natukene enda kogemusest, et kui sa tegid selle esimese valiku või üldse, kui sa hakkasid mõtlema värske tudengina, et mida õppida, siis kas sa tundsid, et on piisavalt valikuid? Piisavalt valikuid ei saa öelda, et oli. Et, ma jõudsin väga kiiresti selle erialani, mis ma lõpuks valisin, milleks oli keskkonnajuhtimine TTÜ Tartu Kolledžis. Aastatel 2012 kuni 15 ma seal õppisin. Et sellist nagu praktilise suunitlusega keskkonnaharidust sel hetkel nagu väga kuskil mujal ei antudki. See andis suhteliselt hea laiapõhjalise teadmise elurikkulisest, ökoloogiast, keskkonnakeemiast, füüsikast, aga ja andis ka ühe väga olulise tööriista, milleks on olelusringi hindamine. Et kes siis ei tea, siis olelusringi hindamine võimaldab iga toote ja teenus keskkonnamõju hinnata üsna laiapõhjaliselt ja täpselt, mis nüüd üha rohkem, mida üha rohkem kasutatakse, aga võiks ka kindlasti veel tulevikus rohkem kasutusele võtta. Aga mis sel hetkel kitsaskohaks võibolla selle haridusteel oli, et see ambitsioonikus oli seal üsna väike, tudengid oli vähe, konkurentsi väga palju ei olnud, et selles mõttes minu ootus võibolla selle haridusele oli natukene kõrgem. Mis puudutab siis, miks ma läksin välismaale õppima pärast seda, oli see, et ma tahtsin saada esiteks välismaale õppimise kogemust. Ma tahtsin oma õppimist siduda rohkem ettevõtlusega ja Holland tundus sel hetkel hea valik selleks, mis mingis mõttes osutus tõeks, et ma sain väga palju targemaks just akadeemilises plaanis, aga tegemist oli õppekavaga, mis oli suunitletud just siis nii-öelda suure ettevõtete keskkonnajuhtidele või keskkonnaosakonna töötajatele, et kuidas seal mingit muutust ellu viia, kuidas juhtkonnale asju presenteerida, mis minu jaoks olles pigem nagu ettevõtliku loomuga ja pigem nagu väike ettevõtluses tegev tundus nagu natuke kauge ja hoomamatu sel hetkel. Mm-hmm. Et jah, sel hetkel valikuid Eestis oli ahtakeselt. Teine, mida ma kaalusin, oli Tartu Ülikoolis keskkonna teadusteriala, ma arvan, mida minu teada siiani õpetatakse. Aga sellised praktilist keskkonnaalast haridust oli sel ajal vähe valida. Mm-hmm. Ütle ka korra, et mis see eriala oli, mis sa Hollandis õppisid? Ma õppisin jätkusuutliku ettevõtlust ja innovatsiooni. Mm-hmm. Okei, okay. Tiidul on kommentaar. Ja ma tahtsin öelda korra Sanderile täienduseks, et see õppekava, mille sa õppisid, seda täna minule teadaolevalt Tartu tehnika oli, kui Tartu valit siis ei ole. Et ju siis on need samad põhjust, mida sa viitasid, et kas oli tudengid, ütleme, õppurite huvi oli madal või aga sellise fragmenteeritus, mis tuleb nagu siit välja, et meil ei ole nagu süsteem, seda ei ole selline asjal lähele. Korra küsin publiku käest ka, et kui paljud siin on huvitunud või huvitatud olnud, kas siis praegu või minevikus õppida mingit keskkonna temaatikat? Okei. Okay. Ja kui paljud teist leidsid selle eriala Eestist, mida nad tahtsid? Okei, okay, kas võin küsida, et mis eriala oli? Keskkonnakorraldus, kus kohas? Tallinna Ülikoolis. Ja sina, mis õppisid? See kava on alles praegu. See kava on alles, okei. Okay. Väga hea. Sama kistri kava. Okei, okay, väga hea. Aga küsin siit nüüd natuke siis ka, ma tean, Kreete, sa tegutsed nii Tallinna Ülikoolis kui ka oled ka Tehnika Ülikoolis tegelikult annad aineid. Et kuidas seal Tallinna Ülikoolis kogemus on nende õppeainetega, et kas on olnud või kas on tulemas? TalTechis ma ei õpeta tudengeid, vaid õppejõude, kes tahavad teada, kuidas õpetada tudengeid. Kuidas õppimine käib? Tallinna Ülikoolis ma ise tegin ühe aine, et mille nimi on jätkusuutliku mõtlemise toetamine, et kuna minu uurimisvaldkond on olnud mõtlemise areng,
ja lähemas minevikus see, et kuidas toimub see protsess, et inimene hakkab aru saama komplekssetest süsteemidest. Varasti õpetati seda ülikoolis ja täna on aru saadud, et seda võiks õpetada lastele. No, mina ise arvan, et seda võiks õpetada täiskasvanutele, eriti neile, kes teevad otsuseid süsteemide kohta, millest nad ise aru ei saa. Ja siis suurest ängist tegime koos paari ökoloogiga sellise aine, kus on ökoloogiline sisu, aga siis see, et siis selle kognitiivse psühholoogia poolt see, et kuidas õpetajana, ükskõik mis aine õpetajana, neid teemasid tegelikult edasi anda, sest see on asi, mida pedagoogika teadus ei tule või kasvatusteadusest ei tule. Ei ole ega tule. Ja tegelikult Tallinna Ülikoolis oli jätkusuutliku arengu õppekava suisa, aga see pandi kinni, sest ma saan aru, et see ei olnud majanduslikult nagu ei tasunud ära. Okei. Okay. Mis aastal see oli? Aga seda teab äkki Tiit paremini. Et eks siis neid katseid on olnud, aga seal ongi, et see on hästi paradoksaalne, et ta ei olnud nii-öelda kulutõhus, aga neid katsetus jah on olnud. No, see ei olnud ka, noh, see ei olnud jätkusuutliku arengu õppekava, just nagu õppekava mõttes, see oli nii-öelda nagu moodul, see oli integreeritud loodusteadused üks kolmest tead, aga jah, ütleme, olid erinevad põhjused, miks seegi ära lõpetad. Ja ma võin kiiresti oma kogemust ka rääkida, et mina samuti, kui ma lõpetasin gümnaasiumi, siis mul oli tegelikult suur huvi minna mingit keskkonna temaatikat õppima, aga mul oli samuti see mure, et siis lappasin kõik need erialad läbi ja ei leinudki midagi. Ja siis lihtsalt valisin siis niimoodi nagu loteriiga mingi asja endale. Et, ja noh, ma olen nüüd jälginud tegelikult, noh, 10 aastat vahelduma eduga, et kas nagu tekib juurde neid erialasid, et võib-olla saab uuesti minna õppima, aga kahjuks pean tõdema, et ka praegu on ikkagi see valik on pigem nagu väike. Et loodame siis, et teeme nagu suuremaid muutusi selles valdkonnas. Aga vahepeale küsiksin ka Maarja käest, et ma tean, et sina oled samuti TalTechis õppinud ja doktorikraadi lausa omandanud ja teadlane pikki aastad, et kuidas sinul see kogemus on, et kas leidsid nagu selle, mida sa tahad õppida ja kas oled tundnud, et võiks midagi juurde õppida ja kas see on olemas sul need võimalused? No mina selles mõttes ei tunnud tollal huvi nagu otsaselt mingite rohetehnoloogiate vastu, vaid ma tahtsin lihtsalt teada, kuidas kogu universum töötab. Ehk siis lihtsalt üldse fundamentaalteadust ja selle osas selline üldine füüsika ja sealt selle järjest edasi spetsialiseerumine vastavalt oma huvile. No, eks selles mõttes, et alati, kui sa üritad teravikuga kuhugile sisse minna, siis varem või hiljem sa tabad seda kohta, kus koha peal ei ole kedagi, kes sellest hästi võib-olla oskaks sulle rääkida ja siis veab aegajalt nagu mul vedas, et oli just, noh, mul vedas nagu juhendajatega, kes olid just tulnud tagasi nagu Eesti. Et selles mõttes oli nagu vedamine, ma sain täpselt sellesse valdkonda, mis ma tahtsin, sain nagu siis kuni nagu doktorini välja nagu juhendamist. Aga noh, selles mõttes, et ega laias laastus uute teemade käima tõmbamine käibki sellise sorti importi kaudu, et sa pead tooma selle ekspertiisi sisse, et hakata seda siin tekitama ja see on noh, ülipikk protsess. Mina astusin 2000 sisse või? Ehk siis nüüd juba 20 aastat tagasi ja nüüd me üritame tekitada selles valdkonnas nagu piisavalt nagu mingit järelkasvu, aga praktikas ma näen oma kursustel selles valdkonnas keskmiselt noh, paar-kolm tudengit semestris, et noh, see ei ole ka veel hetkel jätkusuutlik, et lihtsalt, ma ütleks üleüldiselt, näiteks loodusteadustes võiks olla nagu huvi tudengite poolt oluliselt kõrgem, sest tegelikult see amploa, kuhu sa pärast minna saad, on tohutult palju laiem, sest see nagu alusbaas, mille sa saad on hästi lai ja pigem just see nagu analüütilise mõtlemise ja selle pool, mis annab siis nagu tegelikult selle võimaluse just hakata neid uusi valdkondi nagu käsitlema, millel ei pruugi olla sul otsast nagu juhendatud õpet olemas, et sa peadki nagu iseseisvalt hakkama probleeme lahendama, et see võikski tegelikult mõnes mõttes tulla loodusteadustest, aga loodusteadustes meil on nagu esimeses ja teises õppeastmes on tegelikult noh, kõikjal hästi madal konkurents tegelikult. Et see on natukene nagu kurb, et tegelikult see võibolla me ei promo piisavalt hästi, mida tähendab nagu loodusteaduste kraad. Et võibolla inimestel ongi see selge, et mida see tähendab, et sa õppisid füüsikuks, et mis sa siis nüüd oled. Et kas ainult nagu ülikoolis õppejõud ongi ainuke väljund? Ei ole tegelikult, noh, me võtame nagu mitmed nagu edukad startuperid, ettevõtjad, väga paljudes eri valdkondades on tegelikult alustanud mingi füüsika backgroundiga, et kas sa võtad füüsika, maita, keemia, see selles mõttes ei ole isegi nii oluline, et see on rohkem selline reaalteaduslik maailmapildi omandamine ja selle probleemi lahenduse oskuse tekitamine, et see mõtlemisviis tekiks, et kuidas probleeme lahendada. Ja minu mõttes see selles võttes nagu üldine loodusteaduste
kasvatamine mingil määral nagu aitaks seda nagu laiendada, no igasuguse rohetehnoloogiate jaoks on meil seda nii kui nii vaja. Aga, aga just, et kui me ei pruugi saada selliseid täpseid spetsiifilisi erialasid, et noh, mingi vesinikutehnoloogia või tuumaenergeetika ja nii edasi, et aga kui me suudame selle baasi tekitada ja selle probleemi lahendusvõime tekitada, siis need tulevad naturaalselt vastavalt nagu sellele ühiskonna soovile lihtsamini järgi. Meil on nagu madalam lävend, et meil on see alusbaasiga inimene võtta juba. Seda kindlasti, et neid väljundeid ei ole piisavalt nagu selgeks tehtud tudengitele. Aga Grete, sul on kommentaar. Jah, ma tahtsin Maarjole lihtsalt kaasa kiita. Et, ja mul tuli meelde üks vähetuntud fakt oma eluloost, et nimelt kuigi ma töötan Tallinna ülikoolides, ma õppin Tartu ülikoolis esimesel kursusel bioloogiat ja elustiku kaitset, et ma olen bakatudeng doktorikraadiga. Et eks siis tegelikult, miks ma seda teen, on see, et meil kõigil esiteks on see ka võimalus, vana inimesed nagu me oleme, tõsta seda konkurentsi seal ja minna siis rüselema 20-aastastega koos. Aga teine, mis minu mõte kogu selles teemas on, on see, et mis meil on ka puudu siin laval, et meil on esindatud hästi erinevad valdkonnad, aga võibolla kõige vähem see sama biosfäär ei ole esindatud siin. Ehk siis neid teadlasi, kes mõistaksid, kuidas ökosüsteem töötab, mul on hästi ja meil, et meil on füüsik ja keemik, kes mõistavad, kuidas geosfäär töötab tõenäoliselt, aga kuidas biosfäär töötab. Et tegelikult, et kas me võiks mõelda nii, et igas ülikooli õppekavas tegelikult võiks olla mitte sees ettevõtluse alused ja noh, kuidas olla inimene istuda, astuda, aga ka see, et kuidas toimivad need süsteemid, mis meie närust eksistentsi siin tagavad tegelikult ja seda meil täna ei ole ja mul on tunne, et seda ei olegi vaja mitte selleks, et ma saan oma töö sealt, aga selleks, et kui ma teen oma tööd, siis ma taipan õigel hetkel pidurit panna, kui ma hakkan lollusi tegema selle süsteemi suhtes. Et eks siis ta oleks nagu selline hügieenialane üldpädevus, et ära mine, noh, ära tee hügieenialaselt lolle otsuseid, ära tee ka keskkonnaalaselt lolle otsuseid, et see võiks olla nagu ülikooli selline noh, mõtteviis, just näiteks majandus või inseneeria valdkondades. Või mida pangandus? Tassin siia kommentaari, et tegelikult meil on need üldaine moodulid just, kus tegelikult võiks tõesti olla sellised teemad sees, sest mõnes mõttes on see rohe mõtlemine, rohe ökoloogise kliima küsimus on tegelikult täiesti horisontaalne. See on tegelikult kõikides valdkonnas sees, see on sees transportis, see on sees tootmises, see on sees nagu, noh, praktiselt enamus sektoreid, mis me suudame välja mõelda, on see sees, et noh, võibolla tõesti nagu kunstivallas on see natukene lihtsam, et noh, et sa võibolla päris ei pea valima, mis sorti paperile sa joonistad, on ju, et see ei tasu võibolla nagu päris nagu ekstreemi ka minna, aga noh, laias laastus peaaegu, et kõikidel erialadel on see nagu kliimateema tegelikult sees, et mõnes mõttes ta võiks olla täiesti üks üldõppe moodulis olevatest ainetest, mis on kohustuslik. Samalt moodi nagu on tõepoolest nagu mingi mikro-makroekonoomika ja ettevõtlusalused ja mingisugune noh, üldised ained, et see ongi see üldteadmised, mis lähevad kõikidele kaasa, et sest tegelikult noh, see kliimatemaatika ongi hästi lai, et me ei saa teha nagu ühte õppekava, et kliima. Ja see ületaks ka doktoriõppe mahu nagu pakas juba, et nagu. Väga hea, et selle teema tõstatasite, et see oligi üks suur küsimus ka meil täna, et kõik tudengid tänapäeval peavad õppima sellist ainet nagu ettevõtlusalused, mis muidugi ma olen kahe käega poolt, et väga hea, aga just, et kas sinna kõrvale peaks õpetama ka selliseid baasaineid, siis tõesti nagu kliimamuutustega kohanemise alused või vastutustundliku ettevõtluse alused, ja nii edasi, et Tiit, mis sa arvad? Jaa, kindlasti peaks, aga noh, siin me jõuame selline välja, et ma ka tahaksin Marju tänada, et ta ka siin nii palju, kui meid siin on, ta tegi nii-öelda promosid looduse täppisteadusi, et see on väga, väga, väga tõsine probleem kõikides Eesti ülikoolides, täna me näeme vastuvõtt, just vastuvõtt ülikoolid, no alustava kahe nädala pärast jälle uut õppuaastat ja vastuvõtt on, noh, et suunavektor on nagu selgelt alla, ja aga et kindlasti peaks olema aga need ka noh, olgu jätkusuutliku arengu alused, aga sinne jõuame selline välja, et meie õppekavad ülikoolides praegu on valdavalt 3+2, eks ole bakalaureus 3-aastane ja magister 2-aastane. Palju sinna 3-aasta sisse nagu mahub selliseid nagu üldained, mis oleks nagu noh, kuigi see teema on horisontaalne, et siis ma pigem tasuks mõelda sellele, et õppekava struktuuri muuta, et meil oleks näiteks bakalaureus oleks 4-aastane, et noh, tegelikult on nii võimalik meil teha ka 4+1 ja et lihtsalt, et kui meil on mingi loodusteaduste kava, et noh, sinna peab ikkagi on, ma ei tea, füüsika, eks ole, või keemia peab mahtuma ära need eriala ained, et me ei saa hakata nagu nende arvus seda lõikama, et ma näen praegu
probleemi just nii-öelda selle õppekava struktuuri kohmakuse tõttu. Et me praegu, et bakalaureus on 3-aastane, me seal saame need põhipaad ainult kätte ja magistrit hakkame tegema, mis hakkame need või midagi muud teha hoopis. Aga siin tulevad teatud piirid ette, et seda ei ole nii lihtne teha, et paneme nüüd koos ainult lõpuks, meil jääb järgi nii sama neid mehaanika või anorgaanilise keemia või orgaanilise keemia ainult praktiliselt jäägi järgi seal lõpuks. See on nagu tõsine probleem. Kohe annan Sandrile sõna. Korra veel küsin, et siin tuli väide, et see keskkonnateema on tegelikult horisontaalselt enamustes õppekavades sees, ütlesid. Ta võiks olla, aga ta ei ole. Seda ma just mõtlengi, et ta võiks olla sellepärast, et sektoriaalselt ta on kõikides valdkondades sees. Mm-hmm. Et selles mõttes me ei saa võtta nagu peaaegu et ühtegi nagu mingit sektorit meie majanduses, kus ta mingil moel ei oleks nagu mõjutav element. Okei, no ma hakkasin et isegi, kui me võtame turismi on ja siis turismi jällegi nagu see sama kliimamuutus, et see mõjutab otseselt ka turismi. Ja ükskõik mis valdkonnas on niimoodi haarad, sul tuleb kuskilt see kliimateema ikkagi mõjutajana sisse. Okei, ja õige. Lihtsalt mina hakkasin enda õpingutele mõtlema ja siis kohe mõtlesingi, et meie majanduses küll midagi ei õppinud tegelikult sellest, kuigi see on nii nagu oluline ja seotud, kas või see vastutustundlik ettevõtlus, et isegi sellest ei õpetatud majanduses midagi. Aga Sander, sul oli kommentaar. Ja ma tahtsin lisada siia, et üks asi on selline nagu üldised keskkonnaalased teadmised, aga teine asi on ka spetsiifilised teadmised, et nagu sa teid näitena, et kui majandust õpid, et siis sa võiksid osata lisaks bilansile kokku lüüa ka keskkonnalas bilansi ja sotsiaalse bilansi, mida nimetatakse triple bottom line'iks inglise keeles, et mis üha rohkem nagu tuleviku ettevõtetes töötavad inimesed peavad tegema ja samamoodi ka inseneeris ja igal muul alal, et sa disainid mingit uut toodet, et sa mõtleksid seda toodet disainides juba, et mis saab olema selle keskkonnama ja kuidas seda käideldakse elu ja lõpus, kui lihtsalt seda on parandatav, kõik sellised nagu teemad on nagu üha aktuaalsemad ja ma arvan, ülikoolil on siin suur roll selle nagu ettevalmistuse tegemisele ka. Kindlasti. No, see on praktiliselt nagu riskianalüüs, kui sa seda arvesse ei võta, siis su ettevõtab 5 aasta pärast käpuli lihtsalt olla. Kui me vaatame kasvõi seda, et tegelikult oleks pidanud mõtlema selle põlevkivist nagu väljumisele siis, kui seda soovitati, mitte siis, kui see tuli süsiniku maksu tõttu järsku kõik katlad kinni panna. Ja et ma siia vahele veel ütlen ka, et selle, kas sul oli ka kommentaar? Oli küll, aga sa võid jätkata lõpetama lause siis. Ma küsin siis jah pärast. Et ma olen ka vaadanud, et Eestis tegelikult vaikselt nagu hakkab tulema neid ringmajanduse nagu nimega erialasid või see on kuidagi sinna nagu sisse põimitud, aga siis kui sa süübid nagu sinna, et mis ained need siis seal on, et siis see ei ole nagu päris see, mida mina nagu ootaks või mis ma arvaks, et oleks nagu vaja. Et näiteks riigmajandust praegu tihtipeale kahjuks siiski seostatakse jäätmekäitlusega ja põhiliselt selliste teemadega, et see teema mind väga huvita, et mind just huvitakse süsteemne mõtlemine ja kuidas me saame ettevõtteid aidata, kuidas ettevõtted peavad oma ärimudeleid uuendama ja nii edasi, et sellist asja mina veel ei ole näinud. Aga Grete, sinu sõna. Jah, mul tuli seda kuulates seda ülikoolide roll on ja mida nad siis võiks teha, ikka ühiskonna selline võiks näidata suunda, eks ju, ühiskonnale, et ma hakkasin mõtlema, et nii nagu meil ühiskonnas on kõik need teadmine, et on inimõigused. Ei ole nii, et meil on mingid üksikud, nii nagu praegu loodusteadused jagavad matsu ja loodusteadused teised mitte. Võiks olla ka, et meil on inimõiguste nagu need sellised saadikud, et on mõned üksikud inimesed, kes siis ei peksa teisi. Või ei peksa näiteks naisi või mustanahalisi, ülejäänud kõik on pimeduses inimõigustest. Et täna me oleme samas seisus, et nagu kõik võivad peksta loodust ja mitte saada aru, kuidas ta töötab. Ja siis on need mõned tüübid, kellel on siis võimalus saada see loodusteadus kätte kuidagi. Ja siis käia ringi valgustatud kulge, et äkki ei õõnestaks põhialuseid. Ja tegelikult nagu sa ütlesid, Maarja ütles, et ka turismis ei ole ühtegi valdkonda. Turism, võtta mis tahes valdkond, see jõuab lõpuks sinna, et see on mingisugune sotsiaalmajanduslik struktuur, mis asetseb suurema süsteemi sees, mis on geo- ja biosfäär. Ja see biosfäär meie jutus kukub kogu aeg ka välja. Kogu aeg on kliima. Ma tulen eelmise lava kuulamiselt. Üle-eelmiselt, kus ma jäin 10 aastat vanemaks viha pärast, sest seal järjekindlalt nagu püüti lahendada kliimaprobleemi ökosüsteemi arvelt ja saamata aru, et seda tehakse. Et tänane selline kliimalahendus, hästi palju roheenergia tuleks tegelikult selle arvelt, et siis me peame ohverdama kogu viimasedki elurikkuse saarekesed või et meil ole võimalik saada samasugust tarbimist. Eks tegelikult, et kuhu ma sihin on nagu see, et äkki õpiks lihtsalt selle looduse ära. Me suutsime ära õppida hügieeni, õudselt arst
kõik kaklesid, et pesta käsi, mitte pesta käsi, on väga raske oli. Aine lõpuks tava inimene peseb käsi, pole mingit küsimust, suudab aru saada, et on asjad, mida me ei näe. Aine. Nüüd peseb eriti. Ja nüüd eriti, eks, et sa võttes uuesti läbi. Saime aru, et naised tohivad, aine. On ka inimesed, tohid minna ülikooli, aine. Oma ta kinnisvara, aine. Et veel hullem. Et suutsime aru saada teha sellist tohutu ühiskondliku mõttehüppe. Eks mina usun nagu inimestes, et võtame järgmise nagu sellise eesmärgi ja me teame, et see ei tule täna väga hästi, ütleme, minu põhitöö on teha seda, et see tuleks ka koolisse teadmine, aga tundub, et sellest ei piisa, et tegi meil kõiki vaja, et tegi me võiks mõelda, et järgmise nagu 50 aasta inimkonna eesmärk on õppida loodus ära, mis see siis ära oli, kui Maarju suutis, mina läksin, üritasin, hakkasin pihta, et kas ta võiks nagu olla samasugune, et me ei vali üksikuid, kes teavad. Vaid, et äkki teaks kõik. Ja ma siin küsin Heleni käest ka, et sa olid seal Jõhvi kodeerimiskooli algatuse juures või seotud on ju, et see on nagu spetsiaalseltki loodud selleks, et siis leevendada seda IT-inimeste nagu puudust, et kas me peaksime hakkama sarnaseid asju tegema, et loome mingi, ma ei tea, rohe kodeerimise kooli või mingi kliimakooli, et mis sa arvad, kuidas me peaksime käsitama? Fakti täpne olema, et ma olin Jõhvi riigigümnaasiumi juures, kus oli siis see mõte, et kaks eri keelega laste punti panna kokku gümnaasiumis. Aga see mõte on, jah, kuhu sa, ma saan aru tüürid, et kas kõrgharidusel on alternatiiv siis juksed kannakadeemiad ja korseerad ja et me siis saame selle selliste mini ampsudega mujalt. Aga ma ise nagu ütleks selle Jõhvi näitel, et võibolla hästi oluline on tõesti see, et kui see teatepulk sealt gümnaasiumist antakse ja tuleb selline tubli, hästi õpetatud laps, kellel on lõimitud viisil räägitud, et kuidas prügisortid on edasi, et siis võibolla jah, et see ahel seal ülikoolis ei katkeks, et nüüd sa tulid majandust õppima ja see on üks teine maailma hoopiski. Ja, aga jah, nende alternatiivid, et ampsude osas ma ütleks küll, et seal on võibolla jah, selline kommunikatsiooni ülesanne, et neid igasuguseid põnevaid sellise uue majandusmudeli kursuseid on nagu küllaga internetis, et nüüd on jällegi küsimus, et kuidas seda siis eestindada ja siin selliseks viraalseks heaks nakkuseks, rohehügieeni nakkuseks luua. Aga Tiit, kliima ja biosfääri mikrokraad? Ja kui Greet Evivandus Selen rääkis õppiampsudest, siis mikrokraadid on minu teada kõikes Eesti ülikoolist olemas juba selle uuest õppeaastast. Aga siin nõus teesti absoluutselt, ma olen meenud, et see tuleb, aga siin natukene ka me peaksime, kui me nüüd räägime kõrgharidusest ja me räägime ka natukene juhul küll nüüd, kuidas kõrgharidust on ta teha rohelisemaks või rohestada, siis kõige kõrgharidussüsteemi ja ülikoolide eesmärk on anda lõpetajatele kraad, eks ole, ja me ei tohinud nüüd kahte asja segamine ajada. Et me anname ühte, teist ja kolmandat, aga lõpuks kas me saame anda selle lõpetajale kraadi või diplomi, kus on kirjas, et on läbinud mingi kindla õppekava. Et siin natuke ma arvan, et me ei tohiks väga nagu tormata just nende ampsude väga sellise enda laialdase pakkumisega. Nad on tegelikult väga atraktiivsed. Me võime tegelikult teha natuke karuteene ka noorte inimeste, kelle tegelikult on vaja lõpuks seda kraadi, eks? Võib-olla me jõuame mingil hetkel selleni, et mikrokraadi on võimalik kombineerida kokku ja saadagi ka läbi selle diplom, eks ole, et ka on täidetud õppekava väljundid ja ka selle hulgas ka lõputöö sooritatud. Ja sinna ilmselt läheb veel tükk aega, et mina kujutan nende mikrokraadidega ette praegu enne kõik, et need on suunatud ikka pigem just nendele, kellel on see esimene formaalne diplom olemas ja tegelikult seda elukestev õppe on ei ole mitte selline klišeelik sõnakõlks, vaid see on täiesti reaalsus, see kreeti on üks näide nendest, tegelikult me peamegi kogu aeg juurde õppema, see mikrokraadid need peaks olema enne kõik just nendele, et neid juurde õppida saada see, mida ka need vajatakse tööturul, aga nõus, selle ma kirjutan alle väga hea meele. Ei, ma kusjuures seda mõtlesingi, et selleks nagu plaaster probleemile seniks kuni nagu päris ravimiga tegeleda, et selles mõttes, et kuna praegu on ju ikkagi paljud, kes on õpetanud erinevaid valdkondi, kas või majandus või mis iganes, et siis mingisugune kliimateadlikkuse ja vastutustundliku majandamise mikrokraad oleks tegelikult just see hea nagu ääd on, et see, mis ei mahtunud sinna pakakavasse või magistrikavasse sisse ära, siis sa saad mikrokraadina selle nagu lisaks võtta ja see oleks natuke paindlikum oma mahu mõttes ja saaks fokusseerida nagu ühele temaatikale.
jah, nõus, aga veel kord, et ma ikkagi hakkama tulen veel kord selle juurde tagasi. Ma selle Jõhvi näitel, et me ei tohiks anda sellist signaali, et see noor inimene, kes tuleb otse gümnaasiumist ja sa läbib selle õppe, ta on, saab, noh, et idu ettevõtete jaoks on ta suurepärane spetsialist, aga tal ei ole formaalselt diplomit, eks ole. Et me ei lõikaks seda võimalust ära, et ta hiljem elus võib hakata kusagil kannatama. Korra jagan siia vahele jälle enda kogemust ka, et kuna mind huvitas väga, kui ma hakkasin majandust õppima, siis ma vaatasin ka, et aga miks ei õpetata vastutustundlikust või sotsiaalsest ettevõtlusest midagi, et miks ei räägita sellistest alternatiivsetest majandusmudelitest, et esimene asi, mis minul nagu pani tulukese nagu halvas mõttes põlema, oli see, kui meile õpetati, et ettevõtte ülimeesmärk on kasumi maksimeerimine, kulude minimeerimine, siis ma hakkasin kohe mõtlema, et kuidas see saab siis ikkagi niimoodi olla, et see ei ole ju väga eetiline, et võibolla su ettevõtte tegutseb mingis väga negatiivses valdkonnas, aga ikkagi sinu ülim eesmärk on see kasumi maksimeerimine. Ja no, kuna mind see teema väga huvitas, et siis ma ise vaatasin, et kus on mingid väiksed sellised lühiprogrammid, lühikoolitused üle maailma, et siis ma olen päris palju käinud, ma arvan, et mingil 20 sellisel programmil või koolitusel. Ja noh, muidugi oleks tore, kui mul selle eest oleks nagu mingi kraad, aga noh, sellist süsteemi ei ole. Et siit tulebki küsimus, et Tiit, mis sa arvad, et kas tulevik või selline kõrghariduse tulevik võiks olla täiesti nagu ümber struktureerida see süsteem, kuidas ta praegu toimib, et see 3+2, et kas me praegu ei jää nagu liiga hiljaks sellega, et kui me hakkame praegu koolitama neid roheeksperte või kliimaeksperte, keda meil vaja on või keda iganes veel, ja siis me ootame 5 aastat, et ta tuleks sealt ülikoolist välja ja siis hakkaks midagi tegema. Et kas me ei saaks kuidagi kiirendada seda kogu protsessi, et tulla nagu kiiremini sealt ülikoolist välja ja juba hakata kiiremini nagu tegutsema ja muutusi ellu viima? No ma ütleks selle peale, et ülikoolid on 1000 aastat olnud, eks ole, ja et akadeemiline süsteem on ikka üles ehitatud kindlatele ütleme, standarditele ja need just on enne kvaliteedi standarditele. Et mida me, siin on võib-olla küsimus on pigem selles, et kas me saaksime kiirendada uute õppekavade või uute õppeainete loomist. Ja siin ma ka korra alustuses ütlesin, et kõrghariduse on oma olemus, et suhteliselt on ikkagi nagu suhteliselt nagu bürokraatlik ja reguleeritud, mis on oluline, et tagada kvaliteeti. Et kas me saaksime kiirendada seda, et siis on sama näide, mis ma teinud, et mul on sul hea uudis, et Tehnika Ülikoolis me plaanime avada ringmajanduse õppekava. Ja kui täna oleme 21. aasta augustikuu ja me 22. aasta alguses peab olema see õppekava struktuur ette valmistatud, et minna see protseduur nende käima, siis tegelikult me saame tudengid hakata vastu võtma 2023-2024, kuna enne kui me saame vastuvõttu välja kuulutada läbi oma ministeeriumi koodikomisjon, et see on suhteliselt bürokraatlik, et ma kardan, et me siin ei suuda väga kiiremini toimetada, aga see on tegelikult tõsine probleem, sest kõige oskust elutsükkel ju on järjest lüheneb ja tööturmi vajab, ja siin on just pigem mõne näengi see, et lahendust on sama neid mikrokraade või nanokraade, mida saab nii-öelda siis seda peale võtta või juurde võtta või õppijampse, aga ma siiski jääksin selle juurde, et akadeemiline mis on ta õppestruktuur, nagu ta on ikkagi teatud standarditele, olgu need ainepunktid mõõdetavad, et seda me kindlasti pea peale pöörata ei ole kõdagi mõista, kas on 3+2 või 4+1 või on teine asja, et pigem võiks olla pigem 4+1, aga praegu on süsteem on ju ka, et me see tegelikult ka kokku, need klappimine 3 aastat paka, siis me võtame magistri peale, mis võib olla ka hoopis midagi muud tegelikult. Okei. Kreete, sul on kommentaar. Jaa, mul on vist selline nägu, jah, et ma tahaks midagi öelda. Ma hakkasin mõtlema, et noh, ma ei tea, palju te teate kimalastest? On siin mõni entomoloog. Et kimalasega on niimoodi, et kui kliima läheb soojemaks, kimalane ei lähe põhja poole. Et ta lõuna poole ei saa elada sellepärast, noh, soojemas kliimas, kuna ta vajab teatud sellist paras vöötmelisust, aga ta käitumine muutub nii aeglaselt, et tema siis selline areaal aheneb, on ju kimalane üks peamine tolmeldaja meil, eks ju. Et me vajame teda väga, eks siis, ja tema hakkab ära minema varsti meie juurest. Mina ei oska tolmeldada, ma ei oska paljusid asju. Aga et ökosüsteemid hakkavad kollapseeruma tohutu kiirusega, et ma võin siin rääkida küll, et teeme õppekava ja loeme ainepunkti nii ja naabidi ja teeme mingid, noh, et saadame välja mingid eksperdid, kes siis hakkavad siit ja sealt nagu noh, põllake ees on ju parandama, mudima, et äkki meil on ülikooline hoopis teine vastutus, et vaadata, et mis sõnumeid me üldse tervikuna anname, et minule
tunduks ülikoolina hästi nagu mõistlik kuulata teadlasi. Et ise me neid koolitame. Ja mul on nagu tunne, et kui me mõtleme nagu selle kriisistiku peale, millega sa alustasid, siis see kriisi, ja teadlasi võiks kuulata nagu niimoodi, et kui on mingi valdkond, mis on oluline, et siis kuulaks selle valdkonna teadlasi. Et näiteks, kui me räägime ökosüsteemist, siis ärme kuule näiteks puiduteadlasi, materjaliteadlasi. Aga täna me kuulame. Et võiks ju mõelda nii, et meie ise võiks aru saada, et selleks, et meil jätkuks inimsivilisatsioon sellisel meeldival viisil, nii nagu ka väga paljud teadlased ütlevad ja mudeldavad, oleks meil vaja muuta ka ühiskonna mudelit, võib-olla majandusmudelit. Ja täna ei räägita enam ainult ringmajandusest, sest ringmajandus ei adresseeri põhiprobleemi, mis on tarbimise ja tootmise määr piiratud ressurssidega planeedil ja seda häda ei lahenda kindlasti ka mitte tehnoloogilised uuendused. Ma tean, et ma töötan TalTechis, aga ei, tehnoloogilised uuendused läbi ajaloo on alati ressursside tarbimist suurendanud kordselt alati. Et need ressurssid ei tule juurde, et mida on vaja, on sotsiaalne innovatsioon tegelikult. Meil on vaja võib-olla ülikoolina rohkem välja saata sõnumit, et meil on piiratud majapidamine, piiratud ökoloogiline süsteem ja iga tegevus, mida me siin teeme või iga oskus, mida me õpetame, peab mahtuma selle süsteemi sisse. Ja kui tema ei mahu, siis me peaks seda pidurdama õppima. Ehk siis panema ise endale stoppi. Ja täna ma seda tegelikult ju ei näe, et me ülikoolina ka oleme mõnes mõttes võib-olla sellised teaduslikud mõtlejad, aga me ei ole süsteemsed mõtlejad, et kui mingi valdkond või mingisugune lahendus ühest vaatenurgast tundub õige, näiteks majanduslikust, siis seal juures nagu neid mingisugused muid argumente ei pruugitagi arvesse võtta. Ja me ei õpeta ühiskonda seda ka tegema. Ja võiks ju mõelda nii, et kui selle sama majandusliku maailma all on alati biosfäär ja geosfäär, need on fundamentid, siis need on tegelikult ülimuslikud argumentid. Need on olulisemad, lihtsalt nii on. Aga et kui me nagu sellist süsteemset mõttemist suudaks arendada, et äkki siis see võiks olla see, mis kiirendaks või akseleeriks seda muutust, et siis võib-olla inimesed hakkaksid lausa küsima. Võib-olla meil ei ole vaja need rohe eksperte koolitada, vaid iga üks saaks oma sisemise piduri. Täna me võtame ette, algatame ja käivitame. Meil on vaja hakata pidurdus nagu oskust tegelikult treenima. Ja seda ettevõtlus minu arust ei, sellest ei räägi ettevõtlusõppe. Ja just, et väga õige märksõna tõid välja, et see süsteemne mõtlemine, et seda tõesti praegu eriti palju ei õpetata, et kuidas nagu kõik on üksteisega seotud ja üks asi mõjutab teist ja nii edasi, et see, jah, Helen, palun. Mul on kohe, jah, Grete väitele nagu jah, et no see ongi see optimeerimisülesanne selle tempo, et ühel pool on selline tunne, et ilmselt peaks muutus toimuma ja teiselt poolt on see, et kvaliteedis alla ei tahaks anda ja tahaks teha kuidagi mõtestatult, aga ma toon nagu selle näite ka, et võib-olla sellise jälle kolmanda partneri vaate, et Kik teeb koostööd rohe tiigritega ja meil ka hirmus idee fiks, et kõik hakkab ajudest, et rohestaks ülikooli, et te teete siin rohepööret, et võtaks ülikoolid punti ja nad ütlesid nagu kuidagi avameelselt, et see on liiga pikk ja suur protsess ja teadlastel on ka väga tugevad egod ja et see ongi nagu raske nende jaoks ja tegelikult näiteks selline akseleraator tiigri tüüpi organisatsioon ütleb, et sorry, et see on liiga keeruline punt, et me võtame võib-olla ühe ülikooli ja ühe mingisuguse kursuse käivitame, aga et tegelikult seda suurt maailma revolutsiooni me ei jõua teha. Noh, selline peegeldus lihtsalt, et jah, et seal peab ikka sellest endast muutus hakkama ilmselt. Jah, seda kindlasti, jah. Ma igaks üks vahele ütlen ka, et tegelikult meie oleme näiteks Rohetiigri üks asutaja liige vist isegi Tiit, et kutsusid meid punti ja ma arvan, et teised ülikoolid on ka. Ise kutsusime ennast punti. Noh, see ambitsioon ilmselt oli ikka suur, eks ju, et need kõik ülikoolid on ju, et kuidas? Jah, okei. Sikka korraks nagu teemast välja õpetas tegelikult hästi pragmaatiliselt võttes saaks kogu selle kliimateema tegelikult hästi lihtsalt ära lahendada selles mõttes, et lihtsalt, noh, ideoloogiliselt lihtsalt selle lahendus tegelikus on raske, on see, et ega kõige paremini mõjutab ikkagi sikka majanduslik aspekt ja kõik probleemid lahenevad ise seisvalt, kui sa suudad tegelikult selle majanduse teha niimoodi, et sul ei ole mingi üks suur tohutu väline ressurss, mida kõik tarbivad täiesti ilma sellest maksmata. Ehk siis tegelikult see, kui sa saaksid võtta tegeliku ressursi kasutuse kogu kulu kõikjal ühtlaselt arvesse, siis väga ruttu liiguks majandus madala ressursi tarbimise poole.
nagu üldise ressursi. Sest lihtsalt automaatselt see sama, mis sa välja tõid, et ettevõtete peamine eesmärk on kasumi maksimeerimine või noh, omanike jaoks, siis see on väga lihtne, kui sa sinna tood sisse uued kuluelementid, siis tuleb vaadata üle, kuidas neid kuluelemente minimeerida. Ehk siis tegelikult see niinimetud, kas siis globaalne carbon tax või mis iganes muu meetod, kuidas sa selle ühtlaselt ära ühtlustad ja tood selle tegelikkuse sisse, siis me enam ei saa neid pirne, mis on kasvatatud Brasiilias ja pakendatud Tais. Aga kas me siis ei jäi ka liiga reaktiivseks, aga võibolla me võiks proaktiivsed olla, et võibolla kui me õigel ajal neid vajalike teadlasi maailmale toodame, siis me teistpidi saame selle olukorra nagu kuidagi enda jaoks ka väga noh, kasulikuks, kui me kogu räägime Eesti konkurentsivõimest ja nii edasi. Eesti konkurentsivõimes osas kindlasti samas, noh, need teadlased on tegelikult ju maailmas kõik juba olemas. Sama IPCC raport on ju valminud tuhandete teadustööde baasil on ju, et pigem siin on nagu küsimus nüüd juba sellises üldteadustamises, et sellesse üldharidusse peaks element sisse jõudma. Ja siis ma kardan, et see võib olla nagu reaktiivselt aeglane. Siin mõnes mõttes isegi oleks vaja siuke globaalne poliitikute harimine ära teha, et see süsteemne lähenemine sinna tekitada, sest pärast seda kõik ülejäänud lihtsalt kiruvad ja teevad, aga noh, teevad. Aga seal on see aspekt, et kogu loodus on nii kompleksne, et panna igale asjale hinnalipik külge on väga keeruline, et palju maksab puhas vesi või puhas õhk või palju ta maksab mingis piirkonnas ja kõike seda arvesse võtta on ülimalt keeruline, et see tõttu on seda väga raske täpselt paika panna, aga see on kuhu poole me peaks liikuma, et CO2-ga me täna juba proovime seda teha, aga tegelikult seal on ka teise aspekt, et millel on oma hind. Selle klassikaline vastus on see, et parem on teha halvasti kui üldse mitte. Aga mul ikkagi jäi kummitama tiit see lõimimise mõte ka, et kui sa ütled, et tegelikult et see kvaliteetne eeldabki 5 aastat on ju, et kas siis sinna 5 aasta sisse saab sedasi teha, et mul ongi see mingisugune süva keemia aine, aga sinna on kuidagi lõimitud see keskkonnaeetika aspekt, et need õppejõud siis kõik, kes neid väga süvitsimine vaid aineid annavad, siis loovad ka selliseid ülesandeid tunnis, mis selle aspekti kuidagi lauda toovad. Et kas see saaks kuidagi nii toimida või? Jah, tõenäoliselt saaks või suure tõenäosuga saaks, aga siin on lõpuks ikka jah see, et need baasained ei kannataks, et need peavad ju jääma, et mitte me ei saa kuidagi ära lahjendada. Ja matemaatika. Praegu see 3-aastane on, selle probleem on 3-aastase bakalaureuse probleem, et ei mahu lihtsalt füüsiliselt, ei mahu need ained sinna nii palju. Noh, tämän ideen on super see, sorry, aga ma kardan, et selle see aspekt on, et see on keskmise raskusega probleemi lahendamine üli raskelt, et lihtsalt veenda absoluutselt kõik õppejõud oma õppekavad ringi tegema, see on siin natuke suitsidiaalne ülesanne, ma kardan, et võibolla lihtsam on isegi selles üldõppesse midagi sisse saada. Kus juures need põhi või baas ained, mina küll omal ajal mõtlesin ja praegu mõtlen ka, et kas need kõik ikka läheb vaja, et miks need nagu seal kõik ikkagi peavad olema, et praegu 10 aastat nagu nüüd edasi ajas, ma ütleks, et ma ikka väga suurt osa ei ole nagu kasutanud sellest, mis ma seal õppisin, et kas ei tule üldse kõne alla nagu selle ümber nagu formuleerimine või ümber nagu struktureerimine, et kas ikka peab olema see 3 aastat ja põhiaineid nii palju, baasaineid. Siin on nagu see küsimus, jah, et me õpetame ja meil on ruumi aega selleks, mis on meile oluline. Ja see, mis ei ole oluline, selleks ei ole ruumega aega. Et küsimus ongi, et kas täna on nagu see teema oluline või see on lihtsalt selline moodne jutt, räägi mingi rohe jutt, on Eesti pop, või see on päriselt tähtis, aga õppimise seisukohast ma arvan, et nii üldhariduskoolis kui ülikoolis ühelt poolt raisatakse hästi palju mõtetult aega, et kuna see sama on, et kompleksed süsteemid või süsteemne mõtlemine, millest me rääkisime, et tuleb uuringuid, seda on hästi raske uurida, et kuidas seda teha ja arendada, aga ikkagi tuleb päris palju uuringuid, ikkagi juba ka nagu kesk- ja põhikooli tasemel, et kui me nendes ainete sees kujundaks selle õpetamise mõtteringi tegelikult, et täna toimub hästi palju sellist asja nagu frontaalloeng, slaidide näitamine ja praktikum, teoria praktikum, olemuslikult ei ole see absoluutselt arukas õppimise mõttes, on see üks täiesti rumal õppevorm. Ma loodan, et enamik õppejõuda seda ei tee enam tänapäeval, aga seda ikkagi tehakse ja sellest mitte mingit kasu, see ei toetu mitte kuidagi õppimist. Enne on loomulikult vajanda probleem, enne on praktika, enne läbi jääda hätta,
kasutatakse ka mõistet produktiivne viga, ainult sa pead tegema selle vea ja siis on teoorial kuhu maanduda ja siis on teooria õppe hästi palju tõhusem. Noh, näiteks. Ja sel viisil ka tegelikult on tõhus õppida need kompleksseid süsteem, et võib olla, me ei lahjenda ära seda põhiõpet, kui me seome iga õpitava keemia teema ka teiste teemadega, sest mälu mõttes on kontekstis õppimine, eri kontekstidega sidumine, tegelikult väga palju tõhusem. Sa just kui haarad rohkem infot, aga millegi pärast jääb see paremini meelde, kuigi seda on just kui rohkem. Nii et mul on tunne, et siin saaks nagu innoveerida, jälle see on see, miks ma ütlen, et meil on vaja sotsiaalset innovatsiooni, meil on vaja teha midagi teistmoodi inimestega. Ja enamasti, kui keegi, noh, see on juba nagu eksperimendi moodi, kui mina või Madis Vasser või keegi ütleb, et aga prooviks inimestega midagi teha, siis enamasti tuleb vastupanu, ei, inimene, ei, see on liiga keeruline. Usaldame parem tehnoloogiaid, mida veel ei ole. Aga et noh, et ülikoolis saaks seda küll teha, targemini saaks õpetada. Ja kus juures väga hea, et sa tõstatsid selle teema, et see oli ka üks suur küsimus, et kui ma näiteks olen vaadanud neid uusi erialasid, mis on nagu välja tulnud, siis ma ka vaatan, et kes need õppejõud siis on või mis need ained on. Ja kui ma vaatan, et noh, see sama õppejõud, kes mulle 10 aastat tagasi õpetas, siis mulle ei tegi nagu väga suurt lootust, et ma tahaks seda minna õppima. Et mis me selle probleemiga teeme, et need õppejõud tegelikult, ma arvan, et vajaksid ka täiend koolitust, et ajaga kaasas käia ja siis neid uusi aineid õpetada, et Tiit, et mis me sellega teeme? Jah, ma arvan, et paraks enamus õppejõudusid ka saavad ise ka aru, et kui nad ei ole ajaga piisavalt kaasas käinud ja õppejõududele antakse tudengite poolt tagasi sidet, mida nad võtavad väga tõsiselt. Aga ajaselne õppejõudude pedagoogiliste oskuste täiendamine, see on naamult väga oluline ja seda ka kõik ülikoolid teevad. Aga nüüd kui õppimeetodite juurde, jah, ma tulen veel korra juurde selle sama, et kui palju mahuks näiteks, no ma kujutan endale ette, et ma õppisin keemiat ülikoolis ja kas annaks midagi kuidagi teistmoodi teha või midagi nagu ära kaotada. Et noh, midagi need sama ained, mida sina mainisid, Kaisa, et oli ka ebavajalik ained, aga näiteks teadus kommunismi alused, mida noh, ilmselgelt ei ole tänase päeval väga vaja, noh, kui oleks huvitav lugeda. Aga just nagu loodusteadustes ja täppisteadustes on ka palju nende praktilise aineid, millest me ei saa mitte kuidagi loobuda ja me ei saa, et jah, orgaanilis sünteesi kodus köögis. Midagi võib selle teha, aga see ei ole võimalik, ei saa juhendada, aga praegu COVID-i ajal me nägime, et distantsõppe töötas võib-olla suhteliselt hästi, aga teadud erialadel oli ikka nagu tõsine probleem ja aga see oma tütre näitel, kes õppis just lõpetas gümnaasiumi ja kes tunnistab, et see ikkagi ei olnud lõpuks päris see ja ka tudengitele ja praktiliste ainete, olgu need laborid, et neid me mitte kuidagi asendada. Mart istub mul siin vastas, et kas meil ettevõtte võtaks tööle mõne ehitusinseneeri, kes ei ole läbinud mingit praktilist tugevus praktika et kas ma kas annaks talle projekteerida enda silla, eks ole, tõenäoliselt mitte, eks ole. Et on teatud, kust me tuleme nagu piirid ette, et me ei saa nagu hakata ära lahendama seda kogu suppi, küll aga jah, nõus, et me saame teha innovatiivsemaks ja see on muidugi erinevad erialad, mu tehnikaülikooli puhul on valdavalt on tehnika, aga seotud erialad, et seal on see mänguruum on natukene väiksem. Ja palun. Ja, no mõtlesin siin mitme erineva teema peale kokku, et noh, esiteks sellest õppimise restruktureerimisest, siis ma arvan, et see on isegi koht, mida me ei peaks alustama ülikoolist, et see on tegelikult koht, mida me peame alustama lastaajast. Alates tuleks tegelikult kogu seda õpet ja seda mingil määral on ju juba tehakse, on neid teissorti õppimise koole ja lastaajadused on juba ju tekinud, millel on see lähenemine rohkem lapsepõhine, huvidepõhine, lõimumisepõhine ja nii edasi. Ja see, mis ma mõtlesin, et nagu mis puudutab seda nüüd õppejõudude kvalifikatsiooni teemad, siis seal minu meest on kõige olulisem ikkagi see, et meil ei peaks olema nagu puhtalt õppejõud, vaid meil peaks olema alati õppejõud murd teadlane. Ehk ta peab tegelikult tegema ka aktiiv teadus, sest siis ta püsib nagu sellel reel ja aktiivsete aktuaalsete teemadega kursis ja see tegelikult hoiabki teda tema kvalifikatsiooni üleval. See, et ta tegelikult ka aktiivselt teeb teadust, et
eks see on alati koormuse probleem, inimeste mahu probleem ja no ma tean, et mujal maailmas tehakse väga tihti, noh, selle jaoks ongi need sabbaticalid on ju, kus sa pool, kas ühe või kaks semestrit võtadki täiesti õppetööst vabaks, et teha teadust mingi intervalliga. Et eks need on erinevad teemad ja erinevad probleemid, et aga noh, väga tihti me taandume lõpuks ikkagi sellele, et inimesi ei ole ja inimesi ei ole sellepärast, et me ei pruugi alati kõikides valdkondades suuta neid järgi toota. Noh, loodusteadustes on see eriti valus probleem. Grete, on sul kommentaar? Jaa, ma võtaks selle sama mõtte üles, et tõesti, et sellist mõistlikku õppimist võiks teha kõigil tasanditel ja mina isegi, et mõnikord öeldakse, et oleme nagu lapse või individuaalsuse kesksed, et mina oleks pigem nagu ajukeskne. Et ajul on teatud seadus, aju on nagu, noh, sinul on kindlasti mingi, sul on aatom näiteks, aine. See on mingid seaduspärad, mida aatom saab teha, mida ta ei saa teha, aine. Mõju, keda on, aine, ja mõju, keda ei ole. Et mingid piirid seal on, ajuga on samamoodi. Et teatud viisel ta saab õppida, õpib ja teatud viisel ta ei saa. Ja enamus õpet kõikides õppeastmetes täna on üles ehitatud nii, nagu aju ei saa tegelikult õppida. Kohutvalt raisatakse aega väga palju. Noh, ütleme, et see on ka see, mida me TalTechis tegelikult üritame teha läbi halli kivi. Et, ja õpetajakoolitses on näiteks üks võibolla kesksem asi, mis praegu noh, minul pigistab see king väga tugevasti just nimelt see... selliste abstraktsete, konseptuaalsete asjade õppimine. Selleks on õpetajatele, õpetaja õppekavas on aega täpselt üks loeng. Et kahe aastase magistriõppe programmi juures hariduspsioloogid, noh, meie oleme suutnud nagu olla nii malbed ja nii kenad, noh, me alguses suudame olla kenad, et suruda sisse siis nagu see, et räägiks nagu, et kuidas nagu psüühika töötab ja kuidas aju üldse saab õppida, on ja Ja siis noh, sealt on siis üks loeng, mis on tegelikult kõige olulisem teema. Et eks siis, mis noh, et mind tegelikult nagu vihastabki see, et meil on see teadmine olemas. Et nii nagu vist igal teadmine on olemas, mida me võiksime teha. Me võiksime panna kõik need inimesed, noh, et neil on parem pagas, kui nad lähevad ülikooli. Ja ka ülikoolis võiks need aega paremini ära kasutada, kui me lähtume sellest, kuidas aju töötab. Aga kahjuks see millegi pärast ei taha jõuda nii ruttu sinna iga õpetava inimeseni. Arstid õpivad kui kaua. Aga aju on veel keerulisem tegelikult. Aju mõjutamine on keeruline ja me ei võta seda nagu tõsiselt. Et see on neurobioloogiline reaalsus, mida peaks tundma piisavalt nagu olulisi teemasid sellest, kui aju töötab, peaks tundma. See võtab aega, aga täna see jah, on natuke lonkab. Jah, ma nüüd tulen korra selle õppekava või siis õppeaine juurde tagasi, et ütleme, et meil on siis vaja, me teame, et meil on tulevikus vaja päris suurel hulgal neid keskkonnaeksperte või kliimaeksperte, kuidagi on need vaja tekitada. Ja küsimus siis ongi see, et kas me peaks tegema eraldi mingisuguse õppekava, mingisuguse õppeaine või kas me peaks integreerima mingeid nagu baasoskusi sellel keskkonna ja kliimateemadel igasse õppeainesse. Et mis meelsus nüüd selles osas on? Jah. Jah, kumma poolt? Kõik. Me peaks mõlemat tegema. Mõlemat, okei, okay, väga hea. Kunagi Avelina Helm ütles, muuta tuleb kõike. Okei, okay. No väga hea. Aga korra veel tõstataks selle koostöö teema ka, et ülikoolide ülene koostöö, et mis kogemused teil selles osas on, et kas tuleks kõne olla ka näiteks, et TalTech ja Tallinna ülikool või Tartu ülikool, et teeks mingi ühise õppekava või kuidagi jagaks oma teadmusi, et mis võimalused meil selles osas on? See on nagu mitu aspekti, et muidugi mina väga pooldaks ja väga toetan koostööd ja Tallinna ülikool, mitte ainult Tallinna ülikool ja Tehnika ülikool, vaid võiks olla veel kunstakadeemia või muusikateatriakadeemia, nagu horisontaalsed mingid, mis ongi horisontaalsed nii-öelda oskused pädevus, mida meil vaja on, et oleks ühine õppega või ainult ühised moodulid. Aga eks jällegi siin elu seab nagu piirid ette, et jällegi ma tulnud kõrgharidussüsteemi sellised reguleeritus ja bürokraatia juurde, siis ka ühisõppekavad on ju võimalik, ühisõppekavad on, aga Tallinna ülikool, Tehnika ülikool on Tallinna ülikooli ühisõppekava, meil on EKA ühisõppekava, aga ühisõppekavad on suhteliselt nagu veel rohkem bürokraatiga, selles mõttes, et nad nõuavad rohkem nüüd administreerimisressurssi, aga rahalist ressurssi selleks ei ole nagu tagatud, et seda teha. Mm. Et see on
pigem siis küsimus ministeeriumile, ehk Maarjo viib selle ministeeriumi siis juhtkonna koosolekule, et kuidas ühisõppekavasid soodustada ühisõppekavade tegemist, et jällegi siin on seda bürokraatia ja reguleerituse teema, aga aga ma arvan, et aeg on praegus olukorras, kus me räägime just nende rohe teemadest, mis ongi meil mitte korda jõudnud kõik, et see on nii horisontaalsed, et miks me nagu ei võiks horisontaalsed ülikordi vahel koos teha. Sander, palun. Ja ma tooks siia sisse ka koost ülikooli ja ettevõtete vahel, et mul üks hea isiklik näide Hollandis õppimisest, et seal oli eraldi, see ei olnud otsaselt nagu õppeprogrammi osa, aga ülikoolis oli siis eraldi institutsioon, mis tegi eraldi konsultatsiooniprogramme ettevõtetele. Ja sisu oli selles, et tudengitel oli võimalik sinna kandideerida. Nad said siis nii-öelda tehti grupina mingisugune probleemi lahendus mingile ettevõtetele. Tihti olid need suured, kas siis riiklikud või muidu suured ettevõtted, kes seda teenust tellisid. Ettevõtted maksid selle eest ja need tudengid, kes seal siis osalesid, said teha mingisuguse õppereisi ja see oli pigem selline just nagu väga huvitav õppereis kuskile teisele poole maailma, et me käisime näiteks Lõuna-Afrika Vabariigis, mis maailmapildi mõttes kindlasti avardas hästi palju. Kliimaseisukohalt jah, võibolla mitte kõige mõistlikum seitsmaks päevaks lennata teisele poole maailma, aga sellist just ma ei tea, kas võibolla Tiit oskab kommenteerida, kas midagi sarnast tehakse ka Eestis, aga ka just see, et ettevõtetel on võimalus saada hunnik värskeid päid mingi probleemi lahenduse leidmiseks ja tudengitel on omakorda võimalus siis jälle midagi uut õppida ja näha natuke ka praktilise eluprobleeme. Just, väga õige. Ma siin nüüd kohe tõstatakski selle küsimusega ministeriumi poole ja võibolla ka KIKi poole, et nagu me teame, et siis ülikoolide suurimaks nagu mureks või selliseks probleemiks on alati nagu rahastuse puudus, samuti teaduse puhul, et on väga alarahastatud. Ja samuti, kui me tahame mingid uusi õppekavu luua, et siis nagu ka Tiidu jutust sain aru, et siis ongi, et see on hästi ressursimahukas nii rahalises mõttes kui ka kogu selle bürokraatia mõttes. Et kas praegu on tulemas ministeriumi poolt või riigi poolt mingeid suuniseid või mingid tellimusi näiteks, et näed ülikool, palun nüüd koolitage neid eksperte, nii palju vaja, anname teile ressurssi, et kuidas sa seda kommenteerid? Selles mõttes, et kõik teavad, et kõrghariduses on raha vähe ja tegelikult see kõrghariduse rahastamine tuleb ka sel sügisel selle suure küsimusena ülesse. Ja sellest tõenäoliselt kujuneb ka järgmiste riigikogu valimist üks suur küsimus või üks suur teema. Et see on piisavalt nagu suures mahus murekoht, mille lahendamiseks ei ole olemas sellist lihtsat ja meetodid. Et see on selline koht, kus natuke vaja sellist ühiskondlikku mandaati. Et see on nagu siuke mittetriviaalne lahendamine. Nüüd konkreetsemalt rohetemaatikate osas on... sellised otsaseid meetmeid, et nüüd me teeksime mingisuguse riikliku tellimuse, et koolitage 27 vesiniku eksperti või midagi sellist, et seda loomulikult ei ole otsaselt, et nagu on ka öeldud, et need kliimateemad on suhteliselt horisontaalsed. Küll aga on sellistes seotud teemades on, et kui me võtame kas või selle TAIE strateegia, siis sel viiest fookusvaldkonnast kaks tegelikult assotseeruvad väga täpselt ka selle rohetemaatikatega, et see kohalike ressursside väärindamine, mis kuus sees on ka ringmajandus ja muud asjad, ning ka nutikad ja targad energeetikalahendused on tegelikult juba asjad, mis nagu hõlmuvad sellesse ja sellest tulenevalt nendes fookusvaldkondades on kindlasti ka eri meetmed, seal on struktuurifondide rahastust ja nii edasi, et need paljud asjad ei ole veel see aasta käigus, meil on see just ülemineku periood, on ju ühel struktuuriperioodil teisele, et paljud nest meetmetest algavad järgmisest aastast. Ja on veel mingid asju, mis on nagu väljatöötamisel. See nagu otses sellist tellimuse osa võibolla ei mõjuta, aga see puudutab erinevaid aspekte, mis laias laastus
kokkuvõttes ega ülikooli rahakott koosneb, ma ei kujuta ette, kas ta päris sajast erinevast nagu algallika nivoost on, aga noh, seal neid komponente, kust see tuleb, on palju ja kui mingites teistes komponentides ikkagi nagu rahastus suureneb, siis see muudab lihtsamaks jällegi ka elemente teises pooles. Ta loomulikult ei lahenda seda 50-100 miljoni puudumist kõrgharidussüsteemist, aga ta kindlasti natukene nagu teatud valdkondades võib leevendust tuua ja mingil määral aidata. Aga jah, ei, see teema on teada ja keegi ei eita, et kõrgharidusel on raha juurde vaja. Küsimus on lihtsalt, kuidas seda teha mõistlikult, jätkusuutlikult ja niimoodi, et see ka absorbeeritaks nagu ka riigi eelarve mõttes. Ja, no kõrgharidusel ja teadusel üldiselt kindlasti on vaja raha juurde, aga just ka selles kliima nagu fookuses, et kui sa ütlesid, et noh, ütleme, et on vaja mingi 50 vesiniku eksperti, et aga seda tellimust pigem ei tule, et siis ma küsisin, et miks ei tule ja kas te olete näiteks kalkuleerinud, et mis oskusi lisaks sellele vesiniku ekspertile ja meil veel on vaja just selles foonis, et me vastaks näiteks Euroopa roheleppe eesmärkidele ja et ikkagi me suudaks ennestada seda 4,7 graadist soojenemist, mis meil tegelikult praegu ees ootab, kui me midagi ei muuda. No, ma siis ütlesin, et ma teilis, et näite, et see kas 27 vesiniku eksperti tellimust nagu täna ei ole, et ma tean, et on olemas, septembris on olemas OSKA raport ka sellest, et mis võiks olla nagu need vajadused asjad, et meil see info on tulemas, mis me selle raames täpselt edasi teeme, kuidas see üleüldiselt peaks olema, et noh, tegelikult meil on siiski suhteliselt suur kogus autonoomiat antud ka ülikoolidele, et eks me peame mingid valdkondi kindlasti üle vaatama ja sellega aktiivselt ka tegeletakse ja selle rohefondide ja RRF-i ja kõik võimalik, noh, kas või see Ida-Viru taastefond, et noh, neid meetmeid on, kust tuleb just sellele nagu rohe- ja kliimateemale, aga noh, need ongi enamuses meetmed, mis on 22, mitte 21. Okei. Tiit soovid kommenteerida. Ja natuke võib-olla Maarjot, noh, mitte kaitsta või natuke aidata, et jah, ministeerium noh, ikkagi nagu tellib küll ja ka halduslepingud, mille kus ülikoolis sõlmivad iga 3 aasta tagant halduslepingud, kus on siis ta nagu ainuke dokument või leping, kus siis riik ministeerium ülikoolidel saab midagi nad ülikooli kuidagi mõjutada, aga et need ikka töötavad ja OSKA raportid ka vaadatakse, pigem on nagu probleem selles, et ülikoolid peaksid ise olema rohkem proaktiivselt ja vaatama ettepoole ja näitama, et keda meil tegelikult on vaja. Et noh, kui nüüd riik ütleb, et koolitaja 22 vesiniku ekspertis, tegelikult peaks olema niimoodi, et ülikoolid ise oleks pidanud saama aru, et meil on vaja võib-olla 53 vesiniku eksperti juba nagu võib-olla üle homme ja tegelikult tegema midagi selleks. Aga ressursside juurde, noh, järgmine päeva see kõrgharidus rahastamine on nagu nii selline teema, mis on võib-olla täiesti eraldi teemaga, et Maarjo ka korra viitas või mainis, et me oleme juba nagu räägime ainult nagu praegu oleme räägida õpetamisest, eks ole, ülikoolides. Tegelikult õppetöö ja teadustöö käivad ülikoolis koos ja tõepoolest nii õppejõududel on kohustus teha teadustööd kui ka vastupidi kui ka teadustel on kohustus õpetada ja ülikoolis me kuidagi ei erista ühes rahakotis või ühes lahtis on õpetame, teis on teadustöö, et need ikkagi käivad koos ja muidugi hea uudis nagu roheteemade rahastamiseks või teadus ja nimetan pigem teadus või ja arendus, innovatsioon, et nüüd alanud perioodi, jah, kui 22 need meetmed avanevad, meetmed on väga palju ja ka Maarja viidatud Ida-Virumaa näiteks õiglase ülemineku fond, kus on 340 miljonit eurot, mis suunatakse ainult Ida-Virumaale. Noh, see on ikkagi lõpuks meie ülikoolide enda ja teha, ka olla ise aktiivsed seal ja näiteks tehnika ülikoolil on väga ambitsioonikas kava, kuna meil on Kohtla-Järve Virumaa College, kes on küll tõsi küll siia on tegelenud palju põlevkiviga, just põlevkivi nii-öelda põletamisega, põlevkivi oksudeerimisega läbi põletamise, aga põlevkivi on ka võimalik oksudeerida mitte läbi põletamise ja siis jõuab gaasi kinni püüda ja ka palju muid teemasid, et meil on valmistatud ette visioon Ida-Virumaale kompetentsikeskuse loomine, mis on Vidrik, Virumaa digi- ja rohepöörde innovatsioonikeskus, et ma võib-olla siin natuke neanada leevendaks seda kriitikat, et riik me midagi anna, aga ülikoolid pead ise olema ka hästi aktiivsed ja pigem proaktiivsed just näitama, ütlema, keda on vaja ja ka uute tehnoloogiat toomisele. Loomulikult sosiaalne innovatsioon ju rohe teemad ei ole ju no, täpselt samamoodi on nad sotsiaalsed teemad kui on nad ka tehnoloogilised teemad ja ka see eeldab ja nõuab kui inimeste väärtus hinnangutes muutmisi, et see on kõik nii kompleksne ja horisontaalsed teemad.
jah , Helen , palun . Et jah , ma ka nagu jutuga haakis enda peas see , et KIK-i vaates on täpselt sama see seis , et kuidagi see olukord on kuidagi järsku kohale jõudnud , et noh , meedia on umbes aasta aega seda hästi tugevalt toetanud , seda infofooni teket , et okei , teisiti enam ei saa , mingi muutus on ja noh , meil ajalooliselt selles mõttes ülikoolid on noh , suht tublid taotlejad , et aga noh , seesama taotlemise protsess on sama , et ta on nagu iseloomult selline konkurents ja killustatud , et tuleb voor , tulge võistlema , noh , tegelikult on kõik tublid olnud selles mõttes , et ikka umbes miljon aastas ära toovad riigilt sealt KIK-i keskkonnatasude või siis eurotoetuste , eelkõige keskkonnatasude rahakotist ja noh , need teemad on seal metsandus , elurikkus , merendus , aga võib-olla jälle see moment , et aga tegelikult võib-olla peaks juba ringmajanduses meie silmad olema või digirohepöörde mingite potentsiaalide nagu siis rakendusuuringutes , et võib-olla see moment ja noh , siin on nagu meil jälle samamoodi mõttekoht , et noh , me oleme nagu ülikoolidega selles koos , aga et anda ka see selgem sihik , et me ootamegi uuringuid vot sellisel teemal , sest see on oluline ja noh , ühest küljest neid ära kuulata , mida nemad ise tunnevad , et peaks uurima Eesti jaoks , aga mida ka riigi poolt siis näeme , et mis on vaja uurimist , et jah , selline uuringute pott on üsna korralik , aga mis alati on raske teema , muidugi see taristu , et ikka ju tahetakse ka seda hoonet siis noh , ressursitõhusamaks ja siis on võib-olla dilemma selle rahastusinstitutsiooni vaates , et tegelikult ju jah , see nagu loogiliselt tundub meile , et see peaks riigieelarvest olema ja siis Haridus-Teadusministeeriumi pärusmaa , mitte siis keskkonnatasudest , et see on niisugune väga maksude filosoofiline küsimus juba . ja Grete , sul oli kommentaar . ja ma jäin lihtsalt mõtlema , et korra , see oli vist paar aastat tagasi siinsamal Arvamusfestivalil , kui me noh , needsamad teemad olid samamoodi , kõik põles , maja põles , ikka arutasime , kes maksab ja tuletõrje eest , kui kutsume ja äkki ikka ei pea kutsuma . aga et mulle nagu meeldis ühe korra siis muidugi ei ole võib-olla siis nagu kõikne pilt , aga noh , sageli need loodusteadlased , kes uurivadki seda elusat süsteemi , ökosüsteemi , nad ütlevad , et me teame lahendusi , meil ei ole enam midagi uurida , hakkame tegema . Et kuidas ülikool saaks jõustada seda , et hakkaks muutus pihta ja just nimelt ma saan aru , et noh , et üks väga nagu vale mõte on panna vastutus eraisikule . Sina oled süüdi , eks , vastutus on suurkorporatsioonide ja poliitikute põimingutel tegelikult , eks ju , et kuidas nagu , et kas ülikool saaks küsida , et aga kuidas me siis neid täna täiesti teaduspõhiseid , teadaolevaid lahendusi põllumajanduses , mosaiiksed maastikud muudaks Eesti elu väga palju paremaks nii ökoloogilises kui sotsiaalses plaanis , SKP-d natuke väiksemaks paari põlluärimehe jaoks , aga nad ei jääks ka vaeseks , absoluutselt mitte . onju , samamoodi me teame , kuidas teha püsimetsandust niimoodi , et ökosüsteemid säiliks , metsaökosüsteemid säiliks , et me teame , kuidas meil on vaja tarbimist ja tootmist vähendada industrialiseeritud riikides , me teame väga palju lahendusi , aga mitte keegi ei küsi , et kas me saaksime jõustada neid lahendusi , nii et nad jõuaksid süsteemse muutuseni . ei , ikkagi see üksik tarbija on süüdi , pane kraan kinni , kui hambaid pesed , mis on tegelikult naeruväärne ja tähelepanu juhtimine täiesti ebaolulisele tasandile . aga kas see on teaduskommunikatsiooni probleem või siis selle , et otsustaja ei kuula teadust või kuidas sa ? Jah , et noh , et minu arust see näide , kuidas noh , seesama näide , et me keskendume sellele ühele probleemile , näiteks fossiilkütused ja kliimamuutus ja siis arvame , et kui me näiteks puitu põletame , ehk siis me põletame elurikkust , onju , mis on meie põhiline kindlustuspoliis , eks ju , meie jääme ellu , kui meil on ökosüsteemid , mis on toimivad , onju , siis see on ääretult rumal , mis tekitabki küsimuse , et kas see on siis teadus , see on ju teadus , et süsinikku ei tohi emiteerida , lihtsalt see on ka teadus , et aga mitte selle viisiga . Me peame leidma kolmanda viisi , ehk siis ma ei tea , kas see on teaduskommunikatsiooni küsimus või see on noh , ma ei tea , et see ongi küsimus ülikoolidele , et kas me saaks selle teemaga ka tegeleda . ma korra ütlen vahele Maarjale , et kõigile , kes võib-olla siin hiljem liitusid , et kuna eelmine arutelu läks 10 minutit üle , et siis me võtame ka selle 10 minutit endale lisaks . ja kui on mingeid küsimusi , et siis pange küsimused juba valmis , et hakkan kohe varsti võtma küsimusi publiku käest ka . jah . nii , ja nüüd ma pean meelde tuletama , mis mu kommentaar oli , aga jaa , et ma tahtsin öelda , et tegelikult seal on hästi suur küsimus ka tegelikult üldises lobis ja PR-is nagu globaalselt , et selles mõttes see , et me kas peaks kasutama plastkõrt või mingit kookos või mis iganes muud kõrt , noh , see tegelikult on niisugune üks mingi mikroelement sellest tegelikust probleemist , on ju , et see me kuskil oli mingi tore infograafik , et umbes 100 vist suurkorporatsiooni põhjustavad umbes 60%
protsenti heitmetest, et, et noh, tegelikult peaks nendega tegelema. Aga, aga et noh, neid, neid, nagu, see, see, see ei ole sõike triviaalne asi, mida lahendada, sellepärast, et see, noh, ma ei tea, meil tõenäoliselt ei ole need lobigrupid nii tugevad kui paljudes muudes riikides maailmas, aga, aga noh, tõenäoliselt seal paljudes asjades on ka, ka nagu lobi taga, et noh, ausalt ma ei tea, mis on selle otsuse taga, et hakkepuitu ajada nagu Narvas nagu ahju, et see ei kõla väga nagu mõistliku plaanina. Aga, aga nagu selles mõttes, et aga jah, just nimelt, et see on mingite huvigruppide hea töö. Et pigem peaks uurima, kes neil seda lobi tegi ja seda kasutama. Aga, aga et nagu, et, et, et noh, see on, see on selle tõenäoliselt taust. Jah, see, see ei selle konkreetse komment. Ma ikka ohjataks meid selle mõttelõksu eest ka, et tegeleme selle energeetikaga ära, siis vaatame üle, no siit ka hakkame vaikselt liikuma, on ju, et no selle, mul on hästi läinud hinge, oli üks Charles Eisenstein on, kellel on podcastid ja ta hästi keskkonna üle muretseb ja siis ta ütleb, et on selline nähtus nagu süsiniku reduksionism, et me taandame kõik tonnidele ja kliimaneutraalsusele ja vaat siis taevub taeva manna ja õndsus ja nirvana, on ju, et esiteks selle, nii kui me selle tonnile taandame, siis me hakkame leiutama lahendusi, kuidas pikendada seda kaifi ja nagu leida uusi innovaatilisi lahendusi, kuidas nulli osta ennast ja teine on see tõesti, et see tonn on hästi kollektiivne ja see on täpselt see, et Greta, kas sina teed selle kliimamuutuse ära või, või mina või, et lepime kokku või? Ja, et me kõik iga üks nagu oleme selles koos ja peame nagu oma asju nihutama. Et ja noh, see ei pea olema ka selline tuum ja kluum, et me nüüd õudselt oma elustandardist loobume ja või siis meid ootab katastroof, vaid me kuidagi nagu astume väikeste sammudega nagu natuke parema poole. Nii. Jah, ei, no muidugi väiksed sammud on ka positiivsed, aga ma arvan, et praegu selles olukorras on meil vaja päris suuri, suuri ja mastaapseid samme teha. Aga see kõik taandub, mis te rääksite, et põhi nagu süüdlane nii-öelda on see suur korporatsioon. Ja see suur korporatsiooni juht ja tema töötajad on ju ka kunagi ülikoolis käinud, ehk siis see kõik ikkagi taandub tagasi sinna haridusele, et kuidas me ikkagi koolitame neid vastutustundlikke ettevõtjaid. Ja jah, Peete, saad kommenteerida. Mida ütlen, see on nüüd hästi inete kommentaar. Filmitakse või? Kunagi? Ja. Kui see sada suurkorporatsiooni kunagi Aleksander Pulveri loengutes, kes rääkis patoloogiatest. No, tegelikult on võimalik, et need sada ongi päriselt, et, et neid haridus ei riku, sest neil võib olla täitsa nagu geneetiline psühopaatia. Tegelikult ka. Filmitakse või? Aga noh, tegelikult nii on, et, et geneetilist psühopaatiat leidub rohkem tipp poliitikute ja tipp ärimeeste hulgas väidetavalt. Ehk siis, no, et neid, see pole vahet, kas nad käisid ülikoolis. Ja seda küll. Ma arvan, et siin on tegelikult niimoodi, et see, mis sa ennem ka kommenteerisid, et tega see vastutustundliku nagu majandamise kontseptsioon on tegelikult suhteliselt uus kontseptsioon. Et ega selline kõik ressursid rahaks mentaliteet on hakanud üle minema, ma pakun mingi viimase 5 aasta jooksul. See, mitte Eestis maailmas. See ei ole sugugi see, et nagu mingid firmad hakkasid oma mingid roheraporteid ja hakkasid päriselt ka vaatama, kust nende mingid ressursid pärit on ja nii. See on sellise üldise keskkonna surve mõjul tekkinud ja ma pakun, et see on ikkagi noh, suhteliselt lühikajaskaalne, võib-olla on 10. Aga see kõik need, ega ma ei tea, enamas suurkorporatsiooni juhti ja juhtkondi on, ma pakun, oluliselt vanemad kui, kui see 10 aastat, et seetõttu ma arvan, et et see on osaliselt sõike peer pressure, aga, aga suures enamuses tehakse seda sõikse rubber stampinguga, et noh, tõesti, noh, ma tean, et Bolt on Eesti sõike poster boy osaliselt, aga noh, ma ei tea, kas kuskil Nigeerias või kus iganes või vihmametsas ühe puu ostmine siin see nagu sõidu päris ära keskkonna tasakaalustab, et noh, see on ka sõike natukene butafooria, et palju tehakse ka sellist asja ja see minu meelest ei ole päris nagu õige, et õige samm oleks on ju see, et paneme lubame äppe ainult elektriautod, kui sa tahad tõesti nagu päriselt teha seda nagu keskkonnaneutraalseks või kaas ka mingil määral. Siin on ka ülikoolile tellimus, et aidata seda rohepesu vältida ja ära tapata. Jah, ei loomulikult, aga ma ütlengi, et see on, see on, need on suured probleemid ja seal on tegelikult väga suures osas ka see, et see, see tuleb tegelikult meile väljas sisse. Et ma ei tea ka päris, kui palju me saame seda ise teha, sest seda, no me näeme kasvõi selle COVID-i raames, et kui, millise erriga lollus levib, et see on ikka hullem kui rõugid ja COVID ise, et, et selles suhtes selle, see ei ole lihtne ülesanne seda nagu ravida.
Seda kindlasti. Aga see kommentaar, et kui mitu aastat kogu see teema on aktuaalne olnud, et siis ma võin küll öelda, et Eestis on ikkagi 10 aastat vähemalt me oleme nii-öelda maas nendest riikidest, kes on juba nagu kauem arenenud. Et kas või Hollandi näitel, et Sander, sina õppisid Hollandis, mis õtsid 2012 ja 2014? Ei, Hollandis õppisin 2016-2018. Okei. Okay. Aga mis sa näiteks soovitaksid Eesti kõrgharidussüsteemile, et mis sulle tundus, et seal oli nagu selline eeskujulik, et mida me võiksime üle võtta? No, mina õppisin Utrecht ülikoolis, mis on 4 aastat noorem kui Tartu ülikool, ehk just on vana. Sõike vana akadeemiline ülikool ja seal oli eraldi nii-öelda Earth and Sustainability teaduskond. Mille all oli siis erinevaid osakonnad, üks oli siis keskkonnateaduste osakond, kus oli 15 eriala. Et see mingis mõttes näitab seda mastaapi, kui kaugel ollakse jõutud, mis erinevate nurkade alt asju õpetatakse. Et Hollandis teadupärast on väga suur nii-öelda veemajandamise oskus ja kuna ja neile see merevee pinna tõus läheb väga palju korda, sest kui su üle poole su riigist on vee all, siis iga sentimeetri, mis üle seal tammi tuleb, on probleem. Et see tõttu on see üks väga suur osa. Et aga kui sa küsid, et mida näiteks kaasa võtta sealt või mida me võiksime Eestis teha, et üks väga vastuoluline teema on hariduse keel. Ehk et Hollandis või selles ülikoolis oli 70% õppekavast inglise keeles, mis osaliselt lahendab seda probleemi, et meil ei ole piisavalt tudengid, kes tuleks seda ainet õppima. Aga kui su nii-öelda sihtturg ei ole ainult Eesti, vaid on kogu maailm, siis on potentsiaali saada need tudengid palju rohkem. See on kompleksne küsimus ja nõuab laia ühiskondliku arutelu, aga niimoodi on võimalik ka nii-öelda arendada õppekavasid, mida võib-olla ainult Eestis muidu avada ei saaks. Mm-hmm. Aitäh! Väga põnev arutelu on olnud, vaikselt peame hakkama kokku tõmbama, et ma nüüd annakski võimaluse publikule ka küsimusi küsida. Ja kohe annan mikrofoni ka. Nii. Ja see on sees. Jaa, noored. See on sees. Ongi rüüdipa tuleb. Jaa, on sees. Jaa, ma siin alguspoole noored daamid vist rääkisid üsna sageli sõna süstemaatiliselt. Kas Kreete võtad omaks? On ei, ma ütlesin sõna süsteemne. Süsteemselt. Jaa, ma ütlesin kompleksed süsteemid. Ja ka sinu poolt tuli. Jah, ja vaat see, vaat ma olen kaua elanud juba küllaltki ja mulle tuleb meelde, kuidas Brežnev, meil oli selline riigijuht nagu Brežnev, kas te mäletate noored taamitsedasse? Ja umbes aastal 1980, 40 aastat tagasi, ta peagu igas kõnes ütles, sistematiski nada prinjäti. Mulle tuli uuesti meelda, 40 aasta tagune. See oli nii tore nali. Aga noh, juuda siis on ikkagi süsteemne lähenemine, on ikkagi veel, noh, tahab leida kohta siin meie elus. Ja nüüd ma küsin, ma tegin teile vigureid natuke, aga kannatage välja. See, ja teine on, mitmest ülikoolist me täna siin rääkisime? Me rääksime Tallinna ülikoolist, Tartu ülikoolist, TalTechist ja siis veel Tehnika ülikoolist. Mina tean, et meie rektoriga töötame Tallinna Tehnika ülikoolis. Aga te töötasite vist, tütarlapsed töötasite mõnes teises ülikoolis, see oli teine nimi. Mina olen TalTechis ja... Mina olen ka TalTechis. Aha, oota, kes veel TalTechis töötas? Maarja ka või? Hea lapsel mitu nime. Jah. Mina lõpesin Tallinna Tehnika ülikooli. Jah, jõudab. Vaat kui tore. Nii et meid on peaaegu pooleks. Vaat niisugused asjad olid mul tähelepanud. Ja ma arvan, et meid on peaaegu pooleks siin. See ei ole juhus.
see on suhtumine maailma, see on võibolla uuem või noorem natuke ja natuke vanem, võibolla roheline, aga ja teist ja võibolla mitte nii roheline, aga ma loen, et see selline ära märkimine ülikooli kahe eri nimega on sümptomaatiline. Aitäh, mul olid sellised tähelepanek. Aitäh. Ja Mart, muidugi mul on väga hea meel, et sa siia tulid TalTechi ja Eesti sellise suure teadlasena, ma ütleks, et, et väga, väga austatud sinu kohal olek. Tallinna Tehnika Ülikooli. Aitäh. Kas meil on veel küsimusi publikust? Kohe toon mikrofoni ka. Ei, palun. Olen Peep Nemvalts Tallinna Ülikooli teaduskeele keskusest. Mul ei ole küsimus niivõrd kui väike kommentaar. Et siin oli tore kuulata sellest, kuidas räägitakse rohestamisest ehk jätkusuutlikkusest ehk kestlikkusest. Ja nagu tavaliselt ikka, siis enam jagu sellest jutust kisub ikka kas looduskeskkonna ja kitsamalt kliima poole või siis majanduse poole. Õnneks on meil siin Grete, kes püüdis arutelu juhtida järjekindlalt mõtlemise ja ajutöö radadele. Ja käis ka läbi niisugune märksõna nagu horisontaalne. Tähendab, ma saan aru nii, et see rohestamise kestlikkuse jutt peaks läbima kõiki teadusi, kõiki erialasid. Ja see on just nimelt mõtlemisega seotud. Ja mõtlemine teatavasti on ka keelega seotud. Nii et me ei pääse üle ega ümber sellest, et meil on vaja mõelda ja kui meil on vaja mõelda, siis me mõtleme alati mingis keeles. Ja see peaks olema niisugune läbiv mõtlemismall kõikides ülikoolides, kõikidel erialadel. Meil on olnud nüüd õnneks Tallinna Ülikoolis tosinkond aastat doktorantuuris kõikidele erialadele Eesti teaduskeele ja terminoloogia õppe, aga kuidagi ei ole õnnestunud seda mõtteviisi viia magistri ja bakalaureuse astmele. Kuigi kõik doktorandid erialast olenemata, kes sellele kursusele tulevad, imestavad, et miks nii vajalikku ainet ei ole varem olnud eelmistel õppeastmetel. Nii et ilma keeleta ei saa me mõelda. Võidakse küll öelda, et on ka kujundlik mõtlemine kunstnikel ja mõnel muul alal veel või et piisab matemaatikast, aga ega ka igal pool ei piisa küll. Et midagi tuleks ka selles osas ette võtta, mitte ainult ühes ülikoolis, vaid kogu kõrghariduses. Ja olgu siin öeldud, et ega see ei ole ainult Eesti piires oluline. Meil tuleb oktoobri alguses 7.–8. rahvusvaheline konverents rahvuskeeled teaduses ja kõrghariduses. Kuhu tuleb osalejaid Jaapanist, Mehikoni ja Põhjalast Araabiani, et sellele mõeldakse igal pool maailmas. Aga seda oleks vaja rohkem ja süsteemsemalt, nagu Grete ka püüab seda mõtet edendada. Aitäh! Ja aitäh! Kas te saaksite mikrofoni sinna edasi anda, palun? Hästi lühidalt ütlen, et aitäh selle täienduse eest, et keel on taju eriline vorm, on öelnud mõtlemise uurijad, et ainult tänu keelele me saamegi aru sellistest asjadest nagu kliima või ökosüsteem ja nii edasi ja tegelikult on nagu üks põnevamaid asju, mis ongi ülikooli hariduse peamine eesmärk äkki,
et nii palju enamiku sellest, mis meid ümbritseb ja kuidas see kõik koos käib, me ei näe, ei taju ühegi tajukanaliga ja taju mailt läbi keele. Kui meil on mõistet selle asja kohta olemas, need tekivad kuradi aeglaselt ja hästi visalt. See on väga, väga raske keeruline protsess. Aga mis juhtub pärast seda, kui need mõistet asjade kohta, sul on ilmselt aatomist mingi pilt. Siis me hakkame maailmas nägema palju enamat. Ehk siis tõesti, kui inimesed näevad, et ma näengi, et siin praegu, ma vaatan seda muru, siin on nii ja nii palju liike. Et mida rohkem ma tean, mida enam mul on keeles esindatud nähtusi, seda rikkamaks tegelikult läheb ka see, mida ma tajun enda ümber. Et see võiks olla nagu see hästi ilus kokkuvõte, mida ma siit võtsin, et keel on tõesti see inimest, et miks inimesed on tegelikult kõik siin selle saavutanud ja seda ka nassu keeramas on see, et meil on see supervõime, eks ju, tajuda tajumatut. Väga õige, palun küsimus. Nimi, vaata, kas mikrofon on sees mul. Et ma natuke tutvustan ka ennast, et olen, nimi on mul Andres Seire, et töötan Tallinnas, olen ka TalTechi vilistlane, töötan Tallinna Tehnika Gümnaasiumis Mustamäel, olen haridustehnoloog, robootika õpetaja ja siis osalen ka teaduskoostöös koolirobootikas Tallinna Ülikooli teadusgrupis. Aga mul on nüüd selline küsimus TalTechi kohta, et kuna ma ise nii-öelda selle digiharidusega igapäevaselt tegelen haridustehnoloogi poole pealt, et kuidas nüüd TalTechi poole pealt selle haridustehnoloogia toetus oleks, et me teame, et TalTech on ju kõik oma struktuurid liitnud nüüd IT kolledži, siis suurprojektid on rahastatud ja need on käiku pandud, et palju edukust on saavutatud ja et kuidas nüüd see digihariduse valdkond siis TalTechi toega, kuidas need suunad võiksid siis nüüd järgmisel aastal olla nii-öelda, et kuidas TalTech siis toetab haridustehnoloogia valdkonda nii gümnaasiumi osas kui ka ülikooli osas on ju, ülikooli haridustehnoloogia gümnaasiumi osa, sest ülikooli tugi on ju pidevalt nendele alla taga ja kuidas siis teadus koostöös, et seda haridustehnoloogia valdkonda laiemas plaanis toetab. Tiit kindlasti soovib kommenteerida. Jah, see on päris kompleksne küsimus, et ma saan aru praegu, see puudutab enne kõik ikkagi saab enda gümnaasiumite toetamist ülikooli poolt. Jah, kas see võib olla haridustehnoloogia või ülikool, tehnika ülikool ja teised ülikoolid toetavad ja teemad koostud ka teiste gümnaasiumitega ja ka teiste erialatega. Et haridustehnoloogia vaadas konkreetselt on, võibolla Kaisa vaskab seda ka üle veel kommenteerida, et tehnika ülikoolis on nendam siis seda koostöö koolidega on läbi erinevate tasandite. Üks on Gemektori, aga teine on suurem koostöö on toetamine läbi avatud ülikooli, kus on siis, ma ei oska kui reitselt praegu öelda nüüd haridus tehnoloogia vallas või mingis muus vallas, et need kanalid ja programmid on olemas. Küll aga, mis nüüd läheb nagu veel laiem teema, et ülikoolide ja gümnaasiumite koostöö on, et tehnika ülikoolil on, see ei ole küll tehnika gümnaasium asub suhteliselt nende lähedal, aga tehnika ülikooli kampuses on tulemas ka riigi gümnaasium ja see on nagu laiem teema, et kui me tulime selle juurde, et ka mida Maarja rääkis, et kuidas loodusteadusega erialaselt rohkem toetada, siis ülikoolid näevad väga olulise osana näevad laiemat toetamist ja koostööd just selles vallas, et tõsta kui nende koolide keskmist nii-öelda taset, et kui meil ta näiteks selle aastal lõpetas, gümnasistide hulgas lõpetas, kes tegid riigi eksamid, matemaatika laie eksamid, neid sooriti 55 punktile 100 ja üle oli 2100, mis on tehnika ülikooli level, siis me näeme, et meil on see väga, väga suur enda piir on ees ja meil on ka, Maarja teab, meil on ka ministeeriumiga on meile läbi rääkimised, et nii-öelda programmide avamiseks, et noh, ma ei tea, et koostööks koolidega nimetamisega, et see on mitmeda tasandiline ühes küljest tuua ülikooli nii-öelda paremaid noori ja teisest küljest ka jälle kõikord, et tõsta seda taset. Aga mis puhutab nüüd haridustehnoloogia, mulle arvan, see kõik läheb nagu ühte, siin ühte, siin samasse ja üks meide tuleb veel juurde, loodetavasti, mis tähendab ka need rahalist meetod on inseneri akadeemia.
kus siis ülikooli, ülikoolide, enne kõige tehnikaülikooli, aga mitte tehnikaülikooli, vaid ka tehnika, ka tehnika kõrgkool ja seal ka programmis on ka veel mõned lausa kutsekoolid, et nii-öelda teha koostööd just nii-öelda inseneri valdkonna ja sinna läheb ka IT, et neid, ma usun, et neid nii-öelda neid meetmeid tuleb järjest juurde, aga ma arvan, et selleks, et nüüd konkreetselt rääkida, ma arvan, võiks eraldi rääkida, see on natuke laiem teema. Jaa, aitäh küsimuse eest, et kindlasti võime eraldi ja hiljem ja tulevikus sellest veel rääkida, et ma tegelikult panelistidele ka lubasin, et see poolteist tundi on nii lühik aeg, et kindlasti tahaks nagu veel arutada, aga kahjuks peame otsad kokku tõmbama, aga meil on kindlasti plaanis teha veel lisaks arutelusid siis seal samas Mektoris, mida Tiit mainis, kus mina töötan, et ja samuti selle arutelusalvestuse me paneme üles Mektori Facebooki lähele, et siis võite seal silma peal hoida ja oodata, kuni tulevad järgmised arutelud, et kindlasti kogu see ringmajanduse teema ja milline see õige majandusmudel siis on, et seda kindlasti me tahame veel rohkem süvitsi arutada. Aga üks kiire küsimus veel. Jah. Äkki sa ütled mulle ja ma ütlen edasi, kui see on väga kiire. Okei. Siis saab mikrofoni. Nupp üles. Ta läheb natuke aega. Nii, nüüd on. Mina Lauri, ma olen pigem TalTechi inimesest, ma olen 2 aastat olnud ülikoolis, nii et järelikult võin öelda uue nimega. Aga et siin oli, Maarja mainis Bolti, et Boltile need ei, kõik asjad ei käi päris nagu rohemajanduse põhimõtete järgi, aga et noh, nagu teada, et startupe teevad ju dropoutid, eks? Et Markus kukkus välja pärast poolt aastat ülikoolis, nii et noh, ikkagi need see peab alga ainete, see esimese poole aasta jooksul peab nagu mingi õige suund nagu antud olema, et noh, pärast enam ei jõua järge. Ja, tahab keegi kommenteerida. Ma nüüd kiiresti annan veel võimaluse, et kui keegi tunneb, et tahab veel kiiresti midagi öelda, siis siin on teie võimalus kiire kommentaar või remark veel siia lõppu. Ja Grete? Ma võin pakkuda lihtsalt, et üks innovatsiooni idee, et hästi innovaatiline, ma ei tea, milline ülikool selle julgeb välja öelda, et loobuks majanduskasvu ideest. et see on pikk lugu, miks see on mõistlik, aga ma just leiutasin duši ja leile kalambuuri, et loobuks ka pseudo majanduskasvu või pseudolahenduste ideest, et rohepööre tundub olevat majanduskasv või jätkamine teiste vahenditega. Et ma arvan, et see on nagu see, noh, see on suund, mida me võiks seda ise endale välja öelda, et me tohime mõelda teistmoodi, et täna on teisi majandusmudelid olemas ja mis tagavad suurema õnnelikkuse nii inimeste kui keskkonna suhtes, seda me tegelikult tahaksime. Teine mõte on see, et mis oleks, kui lõpetaks keskkonnaprobleemide lahendamise ja peataks nende tekitamise, sest iga lahendus teeb tohutult probleeme juurde, lihtsalt suunab fookuse mujale. Väga hea, see oligi nüüd sisse juhatus meie järgmisesse arutellu, mida me sügisel hakkame tegema. Aitäh! Ja suur tänu kõigile panelistidele, kõigile kuulajatele, nagu ma ütlesin, siis videosalvestus läheb üles Mektori Facebooki lehele. Võite jälgida ja üle kuulata, kes ei jõudnud võibolla algusest peale. Ja kohtume siis sügisel uute aruteludega. Aitäh!